الله وبركاته. Хезаш вуй со? Связь дика вай? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла, вежарий. Абдулла, связь дика ю, дика хезаш ву, алхьамдулиллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأعنا اجتنابه، أما بعد. Дерриге марша а догӀийла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар пайде дойла. ТӀаккха вай хӀара эфир дӀайолалале, суна ладугӀуш болчаьрга самавайта лаьара, вай хӀокху эфирехь хӀораммо шен кхерамазалла ларъян езаш хилар чуволуш верг шайн канал йина, канал тӀера чувалар, шайн номер тӀера я шайн личный аккаунт тӀера чу а ца волуш. Иштта Россия территори тӀехь хуьлийла иза, я Кавказ, я Нохчийчуьра ладугӀуш берш, уьш YouTube чохь цара ладугӀур, иза царна мелла герга ду кхерамазаллин. ТӀаккха иштта вай кху чохь и ша и канал муха ян еза, ша дика билгалдина чудиллина ду, вай канал чу хьажа хьаьжна, дукха хан оьшуш хӀума а дац иза, цундела самавелаш, вежарий. Иштта вай хӀара дӀахьуш болу болх вай кхул хьалха, да, иштта даиман хьахош ма-хиллара, вай юкъара болх бу хӀара. Нохчийн къоман къаьсттина юкъара болх бу хӀара. ТӀаккха цундела шайн дакъа лаца аьтту болчо дакъа лацар, шайн ала хьахдан хӀума долчо хьахдар, и вай дӀахӀиттина болу бехкамаш, вай бакъонаш лара а еш, тӀаккха харц дерг ца дуьйцуш, хьашт доцург ца дуьйцуш, вовшах лерам беш хилар къамел. Делахь таханлера вай эфир, таханлера эфир вай леррина эфир ю, леррина, тӀаккха 27-чу маехь хилла долчу Зелимха Яндарбиев, иза Кремле вахана. Иза уьш Кремле чоьхьа болчу хенахь, «Аллаху акбар» аьлла, мохь тухуш, чу бахана хилар уьш. ТӀаккха хӀоцунах, цул тӀаьхьа вайн ма хаьа, дуккха шераш даьлла, тӀаккха и хилла долу хьал дукха болчу нахана девзаш ду иза. Уьш Кремле чу бахана хилар девзаш а ду иза, делахь дуккха йолу подробносташ евзаш яц-кх нахана. Дуккха йолу подробносташ евзаш яц, тӀаккха иштта вайн ма хаьара иза Джовхар дӀакхелхинчул тӀаьхьа цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа хилла ду иза. И барт бан иза чу вахар цига. ТӀаккха цу хьокъехь вайн мелла иза подробно мелла билгалдоккхуш дуьйцур долуш вай кху чохь хьаша ву, вайна дукха везаш, вай хьоме хьаша ву, Ибрагимов Ваха. ТӀаккха Ваха вай шун дукха болчарна хууш ду аьлла хета суна, Ваха иза Джовхар Дудаев, АллахӀ декъал войла иза, цуьнан советник хилла волуш, внешней политикехь, иштта внешней экономикехь цуьнан советник хилла ву иза, 95-й, 96-й годашкахь. ТӀаккха иштта Шамиль Басаев вице-президент кандидат волчу хенахь, цигахь Шамилица хилла ву иза. Иштта руководитель государственной налоговой службы и налоговой полиции хилла ву. ТӀаккха руководитель информационной службы оперативного штаба вооружённых сил Чеченской Республики Ичкерии хилла ву. Дуккха дакъа лаьцна ву-кх Ваха, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла кхунна, тӀаккха Ваха ву иштта Джовхара, АллахӀ декъал войла, дӀакхелхинчу хенахь, оцу юххехь лазийна висина цхьаъ ву Ваха. ТӀаккха Ваха марша вогӀийла. Дерриг салам, маршалла хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Ваха, хӀума дуй цигахь? Муха ю, могашалла ларо ю? АллахӀ Дала маршалла лолда, алхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Шуьга хӀун хьал ду, леладой шу, лардой? АлхьамдулиллахӀ, тхо дика Ӏаш ду, Делан къинхетам, Дала дика леладо. Дала хастам бо. Ваха, АллахӀ реза хуьлда хьуна, тӀаккха хӀинца и цу хьокъехь вай цхьацца хаттарш дара. Суна схьа дуккха нехан дисина хир ду аьлла хета суна, масалан, Зелимха Яндарбиев, цуьнца цхьаьна иштта кхин болу вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин делегаци цуьнца хилла а йолуш. ТӀаккха иза тахана дуьнен тӀехь цхьана дуьйцуш долу хӀума ду-кх иза. Хьатта Ӏарбоша хила, Ӏарбоши, хӀоцунах контент олу цунах, Ӏарбоши юкъахьа и видео дӀасакхуьйсуш гина суна, масалан, иштта, БатӀал Шишани, нохчий турпалхо, меттахь Россин президент ю, ана шен хьалха ваха хаийра цо. Иштта кхидолу, цунах и хаставеш дуьйцуш дуй, цо цигахь хилла дерг дуьйцуш. Делахь а, дуккха хаттарш дукха дуьсуш ду хьуна. ТӀаккха тахана къаьстина, тахана, цхьаболу оцу гӀазкхашна бохк белла болчу пропагандисташа цара тӀекхуллуш дуккха а харцонаш хуьлу. ТӀаккха, масалан, церах уггар чӀогӀа суна схьахетарехь нехан хаттар кхоллуш долуш долу хӀума хӀун ду? Джовхар, АллахӀ декъал войла, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа, дукха хан ялале боху, дукха иза дукха хан ялале, хӀорш баха-бахана, Кремле бахана, и вийна волчу, Джовхар вийна волчу, цуьнан мостагӀаца вахьа а хевшина, цхьаъ дийца я договор дан хӀунда баханера аьлла. ХӀа, делара я, давай. ХӀа, ваьлла, иза дуьххьалера хаттар дара оцу. Да, и хаттар соьга а телла дукхачара. Со цу баханчарна юккъехь со ца хилла, сайн накъостех ма вуй со, цундела и царна олуш дерг а суна хьакхалуш ду, хьакхалуш хиларал со, ас сайна и декхарийла тӀелоцуш ду-кх, хӀунда бахара техьа аьлла. Амма вай хӀинца вай тахана дийца юкъадаьккхина долу хӀума ша иштта генара дина сан цхьа жиммига, хьан дола а дина хьан ца эцахь, хӀара вай ладогӀархой тахана кхетар бац, хӀара иштта хӀунда нийсаделира аьлла. Кхин дукха дацахь цхьа пхи шо хьалха дан хьалха довла деза вай. Пхи шо хьалха хилларг хӀун ду аьлчи, Абдулвахид, иза совет Ӏедал доьхи пхи шо хьалха. 1990-чу шарахь. И совет Ӏедал дохийнарг Ельциний, Кравчукий, Шушкевичий вара, ара мел долчу дуьненан кхерамал тесна, и мел долу дуьне хьалаьцна, хӀара мел долу дуьне вуьрхӀиттаза хӀаллакдалал ядерное оружие шайн карахь йолуш лаьттина йолу Советский Союз, хӀара къаркъа а мел цхьана, кхаа къонахчо охьа а хиъна, оцу Беловежский пуще бохуш болчу цхьана кейха тӀе куьг яздина, харц йи-кх цара и. Ойла ехьа цу хӀуманна, оццул 300 миллион стаго 40 шарахь кхоьллина йолу, и оццул йолу и дарж, и импери оцу кхаа стаго цхьана дийнахь харц йира-кх цара. ТӀаккха харцинчарна юкъе уггара коьртехь хилларг ву Ельцин, Горбачевца къовса а велла, яхье а ваьлла, цунна мел долу дарж, и импери юха а йина, цхьана Украина, кхидӀа мел йолу 10-15 пачхьалкх шен-шена йозуш йоцучу пачхьалкхашка кхойкхуш дӀасабевлли, амма Советский Союз правопреемник ю аьлла, цунна мел долу декхарийла, цунна мел долу, хьал шена хьан тӀе а эцна, Россия йиси, и Россия куьйгалле Ельцин веи, Делан закон дӀахӀотто ца веана Ельцин вайна ма-хаъара, шен дарж баьхьна долуш ду, шен дарж дезаре, хаза дуй, Горбачев вуха а вина, дарже веа кхидӀа. Дарже ма веанехь цо динарг хӀун дара аьлча, Советский Союз дӀакъовлаелла пачхьалкх яра, цхьа дин доцуш пачхьалкх яра, официально коммунисташа цхьа дин доцуш накъостий бара-кх уьш дуй, Делан мостагӀий бара-кх уьш. Цхьа дин дан а дац, Дела ван а вац аьлла, и шай, и дин дара-кх цара леладеш дерг, коммунизм бохуш ду. ТӀаккха хьавеача Ельцин, хӀинца вай керста а ду, вай православный а ду, иштта аьлла, охьахиъна, амма я дин, я православи цхьа а хӀума дуьйцуш дацара цигахь, цӀе яьлча санна и пачхьалкх дӀасайохка арабовлий-кх и нах дуй. И мел йолу союз, вай ойла яхь, иза тамашийна хӀума дара, и мел йолу союз екъа а екъана. Ас ма-аллара, 300 миллион стаго хьалакхоьллина долу оццул йолу импери бархӀ-исс стаго екъи-кх и шайна юкъехь. Это ельцинская семья олуш цхьа термин яра цу хенахь, цхьа дош дара цигахь олуш, Ельцина доьзал олуш, цхьа Ельцина доьзал санна цунна гонах гул а велла, иза ма-дарра дийцича, ялхо жуьгти вара-кх уьш ду. Березовский, Ходорковский, Гусинский, Абрамович, Дерипаска, и так далее. Бизнесменаш бу, олигархаш бу олура царех, амма къахьийган бизнесменаш бу бохуша нах доккхуш долу хьал, нийса цхьа шо даллехь, 1 миллиард долларов хьал доккхуш бизнес хила йиш юй цхьана а меттачехь? Иштта бизнес хуьлуш ма яц. Амма шайн арахьара дехьарча, Россия арахьара массара дайхьай шайн бертахь ма буй тахана, финансовый мир олу-кх вай, и ахчий-бохчий карахь долуш болу нах кху дуьнен чохь вайна муьлш бу а хаьа, оцу нахаца царна дайхьай шайн зӀе а тесна, Ельциний, цунна семьяй, цунна йоӀ Татьяна, цунна зуда Наина, хӀара Ельцин юкъа а верзийна, хӀокхунна шайн беша аравоккхуш, шашлык йоцуш, яхти тӀе хаа хохкуш, къаркъа молийти вахавеш, шайна луург, шайна далург деш, и мел долу совет Ӏедала 6-7 декъе дийкъира цу ялх-ворхӀ стаго. Семибоярщина олуш дара и цу хенахь. Семибоярщина, хьало, и старая российская история, журналисташ цхьа юкъадаьккхина, ворхӀ стаго бийкъи хӀара мохк бохуш. ТӀаккха и мел болу мохк бекъарал сов оцу 203 миллион стаго шайн дахарехь вовшахь мел тоьхна долу шайн Сбербанке, сберегательный книжкаш тӀе охьа мел диллина долу ахча цхьана дийнахь цхьа копейка мах боцуша дайдина дӀадаьккхи цара. Цу масийтта машен оьццул долуш долу ахча нисса кӀира даллехь, бепиг булк эца мах ца кхочуша, хьола тӀе даьккхи цара. Просто муха эр ду хьоьга, ограбить бира-кх цара и 300 миллион стаг. ТӀаккха вай рынок хьайойла, вай хӀун а динарг до аьлла, вай пачхьалкх а хьаелла еза аьлла, шайна йохкалург юхкуш, вуьйш верг вуьйш, и нах, и Советский Союза екъа буьйлабели, тӀаккха чӀогӀа дуьхьал бевли-кх нах Ельцинна. Ой, хӀара-м оха президент ву аьлла хаьржина волу хӀара стаг, хӀара-м Делан мостагӀа ма хилла. Ой, вай муха валийна хӀара санна волу стаг? Оццул лаьттана йолу вай, чӀагӀъелла йолу вай, езаш хилла вай, хьоме йолу пачхьалкх йоха а йина, хӀара вай муха валийна хӀокху дарже, хӀара Делан мостагӀа ма хилла аьлла, нах дуьхьал ма бевллинехь, парламенте гӀолу хӀокхунна нах дуьхьал бевлча, оцу парламент дуьхьал яхана, тӀай тӀера дӀа танки, яккхий тоьпаш чу эцна шайн парламент расстрелять йира оцу Ельцино, кхетий ду. ТӀаккха хаьржина ву бохуш президент ма ву и. Советский Союз юхайначул тӀаьхьа цхьа хӀун а дина демократический харжамашкахь хаьржина ву бохуша, хӀокхеран шайн низамехь харжа а хаьржина, дарже веана, нийса пхи шо ма даьллинехь, церан низамца 1996-чу шарахь, хӀинца вай юьйцуш йолчу хӀокху хенахь, юха а харжамаш бу цунна. Амма цу харжамашка толам баккха 2% рейтинг яц цунна. Оццула хӀинца 50, хӀун а дина, 55, 56, 60% рейтинг йолуша, хьалхарчу толамехь, хьалхарчу харжамашкахь толам баьккхина волу и стаг, нийса пхи шо даллехь, 2% ца йиси рейтинг, рейтинг ца йисаран ца хаьа суна, и Советский Союз йохаярал, парламентан йоккхий тоьпаш еттарал, нехан мел долу ахча дӀадаар, Советский Союз екъарал, и мел долу хӀума хьан гала а, гула а дина, Советский Союзехь Ӏийна болу, цу даржехь хилла болу коммунисташ буй, цхьа Дела вац бохуш болуш. Оцара нах вовшах а тоьхна, хӀокхунна дуьхьал бевли. Нагахь санна хӀокху харжамашкахь оха толам баккхахь, оха оцеран массеран а кортош дохур ду аьлла. Доцца аьлча. Открыто шайн цу предвыборный кампанехь дӀакхайкхийна дара кхин коммунисташ, кхетий ду. ТӀаккха я оцу харжамашкахь толам баккхар, я хӀара Ельцин, хӀокхуьнан семья, и мел болу, и Советский Союз йийкъина болу, и накъостий, церан а кхин кхане йоцуш яра-кх. Выиграть или умереть, я толам баккхар, я белла дӀабовларх дуьнен чуьра лар йоцуш, вада кхийвеш верг водуш, ца кхийвеш волчунна кортош дохуш, иштта хьал хир долуш дара-кх цара. ХӀокху Харжамашкахь толам ца баккха тӀаккха. Муьлххачу хьолехь харжамашкахь уггара дикахь толам баккха цхьа хӀума ду-кх. Дукхачу пачхьалкхашкахь, дукхачу меттигашкахь оцу наха лелийна а ду иза, и харжамаш тӀебогӀучу хенахь шайн цхьа а агӀор цу харжамехь толам баккха шайн аьтту боцийла ма хиънехь цара, тӀом боккху цара. ХӀара чуьра шайна дуьхьал бевлла болу нах, мостагӀа арахь ву шуна вай, тхо дац шуна шун мостагӀа, кхуза Ӏедале Ӏаш дерг шун мостагӀа арахь ву шуна, цундела оцеран мел йолу хьагӀ, цабезам оцу арахьарчу мостагӀана тӀеберзабан гӀерташ, и тӀом боккхий, тӀаккха тухий, тухий, готтара и мостагӀа Ӏо хӀаллаквой, толам боккхий, со толамца вогӀуш ву шуна, шуна олий. Иштта хьавеча, хӀара-м вуьзна къонах ма ву, хӀокхо ма мостагӀех биркъаш дӀа ма ихийтина хьовсийша, хӀара-м вайна ма-хетта ледар стаг ма ца ву, тодийр ду шуна аьлла, цхьацца гӀазкхаша тудеза цигахь, сигарки пачка, къаркъан шиша, иштта цхьацца хӀума я демигали, наггахь машен иштта дӀасахьакхоьссича, тӀаккха оцара хӀокхунна харж тосур болуш бара, дӀасадекъахча, Ельцинигахь хӀокхунна гонах болчу оцу ялх вон стаг вуй, и Советский Союз йийкъина болчу цаьргахь долуш дара, арахьара дуьйна са а царна и латта деш дара, Международный валютный фонд олуш болчу оцара, Международный банк реконструкции и развития бохуш болчу цара поддерживать беш бара иш, Советский Союз юха хьала метта ца хӀоттийта, хӀунда аьлча цо кхерам латтабора Европина, дуьненна. Иштта кхозделла цхьа чӀогӀа, Советский Союз йоханчул тӀаьхьа цхьа дийцийла а доцуша, цхьа чӀогӀа чулацаме мехала хӀума дара хӀокху вай юьйцуш йолчу хьахӀуттуш дерг. ТӀаккха гӀазкхаша шаьш кхайкхадеш дара и: «Ельцину нужна маленькая победоносная война», олуш дара. ТӀаккха маленькая победоносная война, Советский Союз хаьржина, Украина, Белоруссия, Узбекистан, Прибалтика, массо а дӀакъаьстина, Россия чохь массарел чӀогӀа, массаьрца барт бича дуьхьал бевлла, тхуна тхан йозуш йоцуш пачхьалкх еза. Тхуна кхин цхьа а харжам бан а бац, тхайн ворхӀе дехьа дуьйна схьа, тхайн тарихехь оха сатийсинарг хӀара ду, кхин тхаьш ца духадайта, кхин тхаьш хӀаллак ца дайта, кхин шуьга тхо ца Ӏехадайта, тхуна йозуш йоцуш пачхьалкх еза аьлла, иштта и шайн некъ дӀа а кхайкхийна, АллахӀ декъала войла, Джохар, Зеламха, уьш массо а хьалха а бевлла, араяьлла Нохчийчоь, нохчийн къам дара, тӀаккха Ельцинна уггар дикаха дагадеанарг, хӀинца вай уггар гӀазкхашна бӀаьрг боккхучул бац безаш боцуш болу. Массо а метталче тухуш леташ и Иван охьатаӀавеш волу, нохчашна хӀинца вай даха а дахана дика ша детта, дика цаьрга къурд олийча, о, тӀаккха чин хьалаер ю Ельцина аьлла. Иштта кхин а цхьацца баьхнаш дара цу гонах, но коьрта баьхна иза дара-кх. Иштта Ельцина официально оцу Ельцина гонахьарчу наха хьакхайкхадеш дара-кх. Ельцину нужна была для победы на выборах маленькая победоносная война. Ткъозза, ткъе иттаза ма делаш, ма балийталаш и тӀом, шайн къомана, вай къомана бале ма довлийталаш, и шайн эскархой, и шайн боьха хӀуманаш бохуша, вай Ӏедалша шайн некъ дӀакхийбеш я, хӀан-хӀа. Делахь или аша къурд ала, или тхо тӀемца чу догӀу шуна аьлла. Кхин харжам битина бацара цара нохчийн къомана, нохчийн Ӏедална. Дика ду делахь, летар ду-кх вай аьлла. Иштта дӀаболабелли и тӀом. Амма цунах Иванан ма-хеттара, маленькая победоносная война ца хили цунах. Дала ца хилийти царнах, хӀунда аьлча цара юьйцуш йолу харж цо тӀеялийта йиш йолуш яцара, Дала иза тӀеяла а ца ялийти цо ду. И маленькая победоносная война, она оказалась затяжной и кровопролитной, да. 94-м году, декабре месяце, цхьана шина кӀиран хӀетте-ветте Новый год тӀекхачалехь вай толам боккхур бу, Грачевс дийцинарг-м шина сахьтана гӀала хьайоккхур ю бохуш ма дарий шуна, вайна массарна ма хаьа дуй. Иштта чубаьхкина бара уьш. Амма и 94-й год чекхдели, 95-й год чекхдели, Будённовский бахана туьйхи, кхечахьа туьйхи, борз операци провести йира, Нохчийчохь яккхий митингаш еш, цу митинг чу зударий ма бабинехь дуй, баха-бахана тӀемалоша гӀарс аьлла, Делан мостагӀа хьа а луьйчу дуй. Один к одному цу митингехь мел бабина болу и маьрша нахана дуьхьал бекхам беш, борз операци йина, и мунепакъаш, и Делан мостагӀий бекхам беш дуй, нийсо тӀеяьккхи. ТӀаккха чекхдолуш дац цхьана а агӀор тӀаккха Ельцинна хеташ дерг дуй. ХӀинца хӀун дан деза? Цхьана а агӀор берт бохуш бац, Дудаев эца ца вели, кхетий? ХӀокхарна хеташ деза да а ца деи, Дудаевна массарна гуш ду, Зеламхина гуш ду, вайн Ӏедална гуш ду, йогӀуш выбораш ю, тӀаккха, ой, хӀинца хӀун дийр ду техьа, субхьаналлахӀ, тӀом саца-сеца, хӀара саца бац цхьана а агӀора, хӀара ма сийна цӀе хьалайолуш ма ю вай хьолахь бохуша, цхьа а дан доцуш, цу хьоле тӀебаьхна, иштта чӀогӀа карзахбовла хьуьйсуш бара иштта цигахь. ЧӀогӀа карзахбовла хьуьйсуш бара, хӀунда аьлча оцу хенахь и средства массовой информации бохуш йолу телевидение, НТВ, ОРТ, РТР, массо а церан каналаша хӀокху шолгӀачу тӀамехь санна доцуш, ша ма дарий, дӀадуьйцура цара, нах байар дуьйцура, тӀаккха и цхьацца долу гӀазкхаш эскархоша лелош йолу харцонаш юьйцура, вай тӀемалошка кхечаьрга хьа а богӀий, дош ала меттиг а латтайора, тӀаккха и санна долу хӀума гойтуш хилча, гӀазкхий къам мел чӀогӀа галбевлла белахь, муха делахь, адамаш ма дуй уьш, и оцу адамашна а хьагуш дара и латтош йолу къизаллаш, лелош йолу къизаллаш, юьйцуш йолу харцо. Цундела тӀом саца ца бича, цхьана а агӀора, кхечу агӀора Ельцин хӀетте-ветте толам цунна баккха ца белла, тӀом саца ца бахьа, цхьа кхин аьтту хир болуш бацара цунна оцу шен даржехь виса. ТӀаккха сой Джохари тхойшиъ, хӀинца оцу юкъана тхай болх хьабеш ду тхо, со Джохари арахьарчу гӀуллакхана гӀоьнча ву, по внешнеполитической, внешнеэкономической деятельности олуш. ХӀинца ас шуьга дӀадийцахь, оцу Джохар дӀаваллехь, 96-й годехь, оцу апрель баттахь, март баттахь, февраль баттахь, январь баттахь суна хьаьжча 8-9 стаг веаний те аьлла, Государственная Дума России, от бизнесменов, от коммунистов, от администрации Ельцина, от Союза промышленников, предпринимателей Вольский, тхуна тӀе ца вогӀуш саг ца висана, цаьрца массаьрца къамел дан дӀаоьхуьйтуш верг со ву Джохарс. Цунна гӀоьнча ву со, гӀазкхашций вайна юкъера долу гӀуллакх, значит, шина пачхьалкхан юкъера гӀуллакх ду, по внешнеполитической деятельности со ву, сан декхарийлахь ду и. ДӀа а оьдий, цара хьан мел дийнарг, Шаймиевс ваийтина, кхичара хьан мел дийнарг ла а дугӀий, ас хьа а вогӀий, Джохарига дӀа а олу, Джохар шен цу массо а хӀуманан жамӀат деш, иштта, Ӏаш Джохар олуш, тӀаьххьара кхийтира уьш Иванара, значит, Джохарица шайна хеттачу агӀор, маршо вайна хьайла а йоцуш, Джохарца кхечу агӀор къамел дийр дац аьлла. Нагахь санна аша хӀокху нохчийн къоман маршо тӀе ша дӀаволу шуна. Амма маршо а ца виташ, шу тхуьца цхьаьна кхечу агӀор къамел дан гӀерташ хуьлий, тӀаккха и чекхдер дац шуна тхоьца цхьаьна. И дийцийла а дац шуна аьлла. ТӀаккха маршо, нохчийн къоман маршо хьалуш хилча, Ельцино тӀом сен беш хилла, оццул нах сен бойуш хилла. Шина шарахь фактически тӀаккха тӀом бинарг эрна ма хуьлий, тӀаккха и толам баьккхина ца хилча, цхьа да эшамехь хилча, хӀара мел дерг сен долийна дара, Нах стен байина бара? ХӀокхунна жоп хьалур ду аьлла, коммунисташ болчара, кхечара дуьхьал лаьтташ болчу агӀоно жоп ма доьхий. Цундела толам безаш бара муьлххачу агӀора Ельцине. А толам хуьлуш бацара, къарлуш бацара нохчий. Цундела иштта лаьтташ цхьа и дуьненан юкъера и хьал долуш, Джохар декъала хили, АллахӀ декъала войла иза, тӀаккха больнице кхечи, со больнице ма кхаьччахьа, суна хьахезаш ду, къамел хьакхечи соьга, хӀара вайн накъостий Москва боьлхуш бу аьлла. ТӀаккха вай муха Москва боьлхуш бу, селхана вийна президент волуш, Зелим хан, и шина гӀург хир ма бац, хӀан-хӀа, боьлхуш бу. Джохара декъала хиларе изий дац хӀинца вай дуьйцуш дерг. Джохар-м, алхьамдулиллахӀ, шахӀид ву, шен бакъ дуьнен чохь ву. Иза декъала хиллехь, ца хиллехь, иза Далла дика хуур ду, амма вай дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, тахана вай бусалба дино хьабохуш дерг ду. Зелим хан бусалба дино хьабохуш доцуш долчу хӀуманна цкъа а тӀетовжар волуш вацара. Зелим хила гергара а, йистара а оцу Джохаран стаг а вацара, Джохар санна со теш волуш дина тоьшалла ду. Иза санна шен йисте цхьа а хӀума доцуш накъост ван а вац шен аьлла. Цундела Зелим хӀунда вахара иштта аьлла кхолуш долу хаттар иза хила оьшуш дац. Зелим цу накъост ву, цу некъ дӀакхоьхьуш ву. А хӀунда вахара аьлча, шен бакъ дуьнен чохь Деле шена шапаӀат хир долуш, Джохар хилча вайга дино хьабохуш дерг ду, цунах хьан эца аьтту болуш болу пайда хьа а оьцуш, хьайн некъ дӀакхехьа. Джохарс Далла герга ша жоп лур ду, иза шен бакъ дуьнен чохь ву, ахьа хьайн некъ дӀакхехьа. Иза санна долчу хьолехь, оха тӀом сацбийр бара, ва да де дахкахьара шу, ва иштта бохуша, тӀе нах уьхийчу хенахь шен накъостий хьан вовшах а кхетта, Зелимхас цара дуккха а юкъе диллина дийцина иза. ХӀинца суга, соьга дуккха а хьаяйтина видеош, информаци дуккха а дийцина цара иза, хӀун дича бакъ ду вай? ХӀинца тахана Ельцин оцу хьолехь волччигара дӀа а дахана, значит, вай аьтту, лаха аьтту ма буй вай, дой вай. ТӀаккха дийр ду аьлла сацам бина кхара. Кхара дийр ду аьлла сацам хӀунда бина аьлча, оцу дӀо меттехь бухахьа со цига дӀавагӀахь, хӀара протокол ду шуна, хӀара вай беш барт бу шуна, шина пачхьалкхан юкъехь, дуьненан юкъера бакъонца, долуш долчу низамца, нохчийн президент, гӀазкхийн президент аьлла, билгал а даьккхина, вай вовшахкхоьчуш делахь, тхо дӀадоху шуна, дацахьа кхин дуьйцу къамел дац шуна. Аьлла, хӀокхара къамел дӀа ма дахьийтинехьа, цкъа хьалха Черномырдин хилла гӀазкхаша вуьйцуш верг. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ельцинна лаьара хьоьца кхета аьлла, вай хьуна церан говзалла, хаза везаш верг Ельцин ма ву, чин хьалаяккха езаш верг Ельцин ма ву, цкъа хьалха Черномырдин вара хьоьца кхета лууш верг аьлла, иза а кхайкхийна, тӀаккха Ельцин шена лаьа хьо, ой, Ельцин лаьа, тӀаккха готтар дика ду. Только кху агӀора Ӏаш Яндарбиев хир ву шуна, цигахь Ельцин хир ву шуна. Цу тӀехь вай барт хилла, тхо дӀадоху шуна. И барт хилла бу-кх. Со къамел дац, шу хьадаьхкича аьлла, хӀинца ойла елаш, ладогӀархой, 27-чу маехь, 1995-чу шарахь хӀунда билгалъяьккхина и хан? ХӀара вайнехан Ӏедал цига дӀадаьара. Оцу Ельцинна гӀо деш, иза дарже ваийта гӀерташ, и коммунисташ юха ца бахкийта гӀерташ, оцу мел долчу дуьненан тӀера политтехнолог, верг, воцург, цунна гунах ца хьуьйсуш, цунна гӀо ца деш, цхьа стаг вац. ТӀаккха согласно этой, значит, политтехнологии, хьа а валийна цхьа резонансный, цхьа готтара, цхьа хӀара ду аьлла хӀума, Ельцинна чин хьалайолуш долу хӀума дан ма динехь, тӀаккха иза нийсса шина кӀирана, уггар йоккха эффект нийсса шина кӀирана хуьлу оцу хӀуманах. ТӀаккха 16-чу июнехь Ельцине харжам беш болу де ду, 27-чу маехь хьа а бахкийна, Ельцинна ма хеттара, хӀара ца шайн тӀелаьцна йолу Ӏалашо чекхъяьлча, цунна уггар чӀогӀа чин хьалайолуш меттиг ю и. Цундела билгалдаьккхина ду цара хӀара де. 27-гӀа май, 21-чу апрелехь Джохар дӀаваьлла, 27-чу май хӀара вай делегаци цига йоьдуш ю. яьржина протокол йолуш, бина барт болуш, значит, нохчийн къоман йозуш йолчу статус цигахь йийцаре юьллур ю аьлла, Ельцинца барт беш, тӀаккха тӀом сацбийр бу бохуш, хьанна ца лаьа тӀом сацбан? Хьанна оьшу тӀом? Мила ву тӀом безаш? Ельциний я, Черномырдиний я, церий цу тӀамахьа леш сага ца хиларахьа, вайчеран вай леш наной, йижарий, вежарий, бераш ма ду. Цундела вайна лууш ма бу и тӀом сацбан. Оцеран ма йогуш хӀума а ма яц, церан гӀаланаш ма яц йогуш. Церан нах ма бац бой. Оцу коьртехь Ӏаш болчу Ӏедале гергара нах, доьзал баха аса ма. Цундела иштта шина пачхьалкхан юкъехьа лелаш йолу дуьненан юкъера бакъонца и мел долу хӀума билгал а даьккхина, кехат тӀехь ша ма-дарра яздина охьадиллина, дӀа мел вогӀуш волу кхуза стаг билгал а ваьккхина, дуьхьал цигахьа мел хир волуш волу стаг билгал а ваьккхина, дӀабоьлхуш бу уьш. Массо а хӀума яздина, охьадиллина, барт бина оцаьрца. ХӀокху вай делегаци юкъехь, Ӏабдулвахьид, хезаш вуй ас ген? ХӀокху вай делегаци юкъехь дуьненан юкъера бакъо йовзуш волчу нахана юкъехь кхин дика хила йиш юй те аьлла, корматалла йолуша, Зеламхана аьтту агӀора, цуьнан аьтту куьйга йистехь Ӏаша, оцунна шен йистера накъост ву Абу-Муслимов Сайд-Хьасан. Цхьанна а агӀор, цхьа буква, запятая, цу тӀадам, цӀумелг олий цунах, цу дуьненан юкъерчу бакъонна, шина пачхьалкхан юкъе лело езаш йолчу бакъонна, и хӀума галдолуьйтур доцуш. Иштта дӀабахана бу хӀара вай вежарий цу метталчий, нагахь санна цара тешам бехк бахь, нагахь санна церан гӀуллакхаха цара ма-баххара ца хилахьа, тӀаккха гӀазотехь хир ду-кх вай, иншаллахӀ, гӀазотехь хир ду-кх вай аьлла, иштта хӀара микрофонна нийса моьтту суна, дика хезарий со хӀинца, Ӏабдулвахьид? ХӀинца дика хезаш ву. И цхьа нагахь микрофон тӀехь цхьа хьахлуш яра хаьа цунна цхьа юкъахь мех йолу санна хийтара. Иштта шайн гӀазот дихкина, бисмиллахӀ аьлла, Дела шен дуьхьа аьлла, арабовла вежарий бу хӀара вай, вайна гуш болу тахана Москвахь боьлхуш болу, кхетий хьо дуй. Ельцинара хьадайтина кехаташ, и цара мел еш, и куьталаш, и хӀилланаш, иштта ца гуш, ца хууш ма бац хӀорш. ХӀокхеран Ӏалашо тӀом сацбар, вай къомана маршо яккхар бу. АлхьамдулиллахӀ, иштта дӀабахар баьхна долуша, Дала царна ши баракат деш, и цара дӀабаьхна болу некъ берза а бина. Амма хӀинца нагахь санна аша бакъолахьа, и цхьа видео ю-кх цара чукхоьссина дуй, аса шуьга аьллера цуьнга, Хьажа Ӏабдулвахьид. Иштта и видео комментировать еш, вай нагахь санна болх дӀабахьийтича, тӀаккха, иштта, цу чохь хилларг, лелларг дуьйцур дара шуна, бисмиллахӀ. ХӀокху чохь хӀинца хьалатош ю хӀокху иза. Иза Евгений Киселев, цуьнан программехь хилла йолу. Ваха, цхьацца хӀинца кхидӀа вай цунах дерг дийцале, цхьа ши хаттар кхолладеллера сан. ХӀинца ахь хьахийначунах хьахийча дерг хӀун ду, цига цара оцу переговорашка Яндарбиев кхайкхара, Яндарбиев, то есть нохчийн шайн делегаци царний кхайкхара. Иза хьагучу суьртахьа цхьа оьрсийн маттахь аьлча, ловушка олу цунах дуьйхьна, оцу Ельцинан дуккха баллаш набрать хетархьама, и бахьана долуш кхайкхина хилла-кх цара уьш, хилий цига оцу переговорашка? Ну, Ельцине шен баллаш набрать яр, шен толам баккхар Ельцина шен Ӏалашо ю. Вай къоман, вай Ӏедале тӀом сацбар, нах ца байийтар, вай махкахь машар чубар, вай Ӏедал Ӏалашо иза ю. ТӀаккха хӀара санна йолу меттига кхол ма еллинехьа, санна йолу шанс упустить ца йо Ӏедало, кхетий хьо ду? Эшам, эшаме белахь, бацахь, вайна хӀинца а хууш дацахь, гӀазкхех хӀун тешам бу. Дуьне мел ду, мел долчу дуьненна хууш долу хӀума хӀинца вайна муха ца хаьа, 400 шарахь цаьрца царна тӀом беш лаьтташ долчу вайна ца хиъча, хьанна хуур ду? Царах хӀун тешам бу, дика ма хаьа вайна. Цундела и мел дерг хууш доллушехьа, тахана иштта Ельцин вег, именно Ельцин вег цхьа гӀаддайначу хьолехь волу дела, ХӀинца вайна а цаьрца царна дийца аттагӀа хир ду аьлла, иштта дӀабоьлхуш бу. Нагахь санна цу бухе тешан бехк бина. Цхьа ловуш цара кечйина йоцу, цу меттачохь лата а летта дӀалийр ду-кх вай аьлла, шайца тӀемалой а болуш, кема дуьззина эскархой а болуш. Кхетий? Шаьш а дала кийча а долуш, вала кийча воцуш верг ма лата аравала ца везий? Кхетий? Шайн гӀазот дихкина дӀабахана бу уьш, масала. Кхетий? Иштта хьал ду цигахь, ловушка елахь а яцахь, ловушка доьлхуш дуйла хаа а хууш, как говорится, ду, нагахь санна иза хилахь, цу меттачохь лата а летта лийр ду-кх вай. Со ладугӀуш ву. ХӀинца кхунах кхин хаттар хӀун ду сан, масалан, и хилла йолу и встреча церан Кремлехь. Вайна гӀазкхашийн новость чохь церан журналисташкара бен вевзина яц-кх. ТӀаккха, масалан, меттахь, Нохчийчуьра делегаци дӀайоьдуш хилча, там, президенти шайн журналисташ хуьлу, шайн пресса хуьлу дуьйна, тӀаккха вай агӀор хӀунда ца хилла цигахь цхьа а дуьйна, и снимать деш, и освещать деш дуьйна, тӀаккха цу хьокъехь дерг билгал дийр долуш. Да, да. Ма дика хаттар дели ахь, ма аса дели цаьрга хаттар. Иза мел мехала хаттар ду аьлчи, аса хӀара вай хьажа везаш волчу оху видеога вай хьойсан ца дойлчи далур дац соьга. Цул тӀаьхьа вайна муха эр дара, ахьа хаттар диц ма делахь. Амма хӀинца вай дуллушехь, оцу хаттарна жоп дала дуьйлур ду хьуна вай. Кхетий? Амма цул тӀаьхьа хьайн хаттар диц ма делахь, аса цунна дуьззина жоп лур ду хьуна. Тамам. Дика ду. Хьала теша видео. Хьала те вай вахар? ЧӀогӀа дика хир ду. На канале НТВ в прямом эфире очередной выпуск программы «Итоги». В студии Евгений Киселёв. Добрый вечер. Сегодня в нашем очередном выпуске. Сенсационная встреча президента России Бориса Ельцина в Кремле с лидерами чеченских сепаратистов. Чечня после визита верховного главнокомандующего. Наступит ли мир? Кандидат в президенты Александр Лебедь сегодня в прямом эфире программы «Итоги». Главное событие этой недели — беспрецедентные дипломатические успехи президента России Бориса Ельцина по урегулированию в Чечне. Несмотря на то, что столкновения между федеральными военнослужащими и чеченскими сепаратистами продолжаются, даже соперники президента Ельцина в предвыборной гонке не могут его упрекнуть в слабости и пораженчестве. Сейчас вы увидите, пожалуй, самый полный репортаж о том, как происходили эти переговоры в Кремле. Полные драматизма кадры, демонстрирующие, как президенту Ельцину удалось за полтора часа заставить лидера чеченских сепаратистов, буквально заставить, Зелимхана Яндарбиева подписать соглашение о прекращении боевых действий и обмене всех военнопленных. Слово нашему корреспонденту Андрею Черкасову. «Они едут в Москву», — сказал накануне российско-чеченской встречи президент Борис Ельцин. Еще несколько недель назад никто не мог предположить, что Кремль, всегда называющий правительство Чеченской Республики Ичкерия не иначе как бандитским, согласится сесть за один стол и подписать договоренность. В то же время, столь громко заявивший о своем желании поехать в Грозный, глава российского государства не мог отправиться к солдатам с пустыми руками. Соглашение о прекращении боевых действий за подписью премьер-министра и озвученное президентом подходило как нельзя лучше. Но опасность, что данный документ может превратиться в очередное соглашение об остановке войны, достаточно велика. Судьба таких соглашений, а заключались во время конфликта они не раз, печально известна. Тем не менее, встреча состоялась, хоть и с опозданием. Чеченская делегация во главе с исполняющим обязанности президента Ичкерии Зелимханом Яндарбиевым добиралась до ингушского аэропорта Слепцовск более 4 часов. Задержка была связана с желанием командующего федеральной группировкой Тихомирова изменить маршрут следования кортежа. Колонну несколько раз останавливали на блокпостах, но все прошло гладко. Улетая в Москву, преемник Дудаева особо подчеркнул, что желание поехать в столицу нельзя рассматривать как поражение. Проигравшей стороной он себя не считает. В портфеле Яндарбиева уже лежал проект договора, составленный российской стороной, который Кремль так хотел подписать. Но ничего, кроме улыбки, этот документ у главы дудаевцев не вызвал. Чеченская делегация подчеркивала важность. Точно. Ваха. ХӀинца хӀара яр ладогӀанчу юкъара цхьа ши хаттар кхолладелла сан. Дуьххьарлериг, хӀинца Евгений Киселев ву, цо олу, Ельцин заставил Яндарбиева сесть за стол переговоров аьлла. То есть ахьа дуьххьара дуьйна и хьахочу хенахь, уьш цига бахар дуьйцучу хенахь, уьш дӀабахале, и встреча еш болуш, уьш переговораш еш болуш, тӀаккха шайн цхьацца договорённость, шайн цхьацца условиш билгалйина, иштта дӀабаханера аьлла хьахийра-кх ахь. ХӀинца хӀокхо иштта хӀунда эли иза, Ельцин заставил их сесть за стол переговоров аьлла? То есть, хӀинца вайн массарна а цул тӀаьхьа хилларг вайна хууш ду, кто кого заставил. Ельцин Яндарбиева заставил или Яндарбиев Ельцина заставил. ТӀаккха хӀокхуьнга, хӀокхуьнан корреспонденто яккха а яьккхина, и репортаж хьаеана а ю, хӀокхунна а гуш ду, и цу чохь хилларг мел дерг, хӀокхуьнан корреспонденто нийса 2 сахьтана цу чохь яьккхина съёмка ю хӀокхара смонтировать йина. ХӀинца хӀара хаза кӀант вуй, хӀара къамел деш волу Евгений Киселев, хӀара цу хенахь оцу Россияхь уггара гӀараваьлла журналист ву хӀара. Уггар гӀараяьлла йолчу, значит, телевиденин самый гӀараваьлла журналист ву хӀара. Иза кегийчарна тахана хӀокху чохь данг дерг данг аьлла, и зурма йола ма елла, иза хӀума а дацахь, баккхийчарна и зурма йола ма елла, и мел долу нохчийн къам Россия оцу телевидени тӀе летара. Ностальгия. ЛадугӀархьама, цу хенахь бахарш, ладугӀархьама, хӀун ду техьа, мила ду техьа, тӀамехь, кхечахь, гӀазкхи хьабаийтина салти Нохчийчохь леш берш мел долу Россия, Нохчийчоь, дуьне, и основной поставщик новостей яра-кх и Нохчийчоь, кхетий хьо? ТӀаккха и мел дерг шена хьадеана и сурт гуш долуш, кто кого посадил, буквально заставил бохуш, хӀунда дуьйцу хӀокхо и? Хаза кӀант. Евгений Киселев. Аса и хьалха Советский Союз харжа ма веанехьа, ворхӀ-бархӀ декъе и мел йолу Советский Союз йийкъина бохуш болу, Семибоярщина бохуш болу нах буй, Гусинский, Березовский, значит, Ходорковский, Дерипаска, Абрамович. ХӀара кӀант болх беш волчу телевиденин хозяин Гусинский ву, НТВ. Оцун журналист ву хӀара. ХӀокхара Ельцино оцу Гусинскийс хӀокхара толам ца баккхахь, хӀара шен бовда безаш бу, я вукхара хьалаухкур болуш бу коммунисташ. Цундела кхин шанс яц хӀокхеран и толам баккхар бен. Цундела доцург ду бохуша, бӀостаме а даьккхина, юхамаччахь а даьккхина, дийца гӀерташ ву хӀара, хӀинца шега ла мел дугӀуш болчу нахана толам баьккхинарг, хӀокху вовшахкхетарехь толам баьккхинарг Ельцин ву бохуша, иза уже ша вола а валлехь, Ельцин заставил, буквально заставил бохуш, хӀокхо дийцарг хезаш ду-кх вайна. Иза ду хӀокхо дийцаш дерг дуй. ТӀаккха моттаргӀанаш дуй, чекхдаккха гӀерташ ву-кх хӀара шен кхетамехь, тӀаккха нагахь санна хьо реза велахь, кхин а дӀахьовсур вай цуьнга. ШолгӀа долу хаттар ду дара. ШолгӀа дерг, ваха, дуьххьара вай хаттар далла, и микрофон юха цхьана дӀахьекхалуш ялахь ца хаьа суна цхьа. Помехаш йолу санна дукха нисъялар яра те? Со дика ца хезар, хезарий ас дийца? Хезаш дика ву, юкъа цхьа помехаш йолу санна хӀинца. Масалан, микрофон цхьа хьадар вон хӀинца. Кхин, хӀокху иштта просто пӀелг хьакхабалар бен, кхин хӀума ца догӀу ас. Может быть, это, ага, дика ду, дика ду. Иза 2 сахьтана тӀаьхьа бисина элира цо эцу встрече Яндарбиевара. Ага, Дела да, иза Ельцине, Яндарбиевга хатта ма ца дезара цара оцу кху ша хьадийцарехь, хӀунда аьлла Тихомиров бохуш, кхайкхи-кх цара, он хотел повернуть куда-то делегацию туда. Тихомиров, руководитель федеральной группы войск, российских войск в Чечне, вот, то есть Ельцин инарла ву иза. Ельцино цаьрга массаьрга хьадаийтина хаам ду, къамел ду, хӀорш, нохчийн делегаци шеца цхьаьна цхьаьнакхета йогӀуш ю, уьш массанхьа чекхбовлийта аьлла. Нагахь санна и тӀом сацахь, тӀаккха къизаллаш лелийний, иза мел дерг лелийний, толам баьккхина, тӀом чекх ца берзахь, и къизаллаш лелийна волу Тихомиров верг, кхин верг, и шаьш жоьпалле и уьзар болуш бу, царна дика хаьа иза. Цхьана агӀор цу шен президенте омра дохо а ца ваьхьа, и вукху агӀор шен хуьлучу агӀора, И переговор иза сорвать ян гӀерта, иштта тӀаьхьа бисна, кхинаг оьгӀазвахийтина, кхин мел дерг дина. Цундела дӀасаберзабеш, хьасаберзабеш, Махкитера дуьйна со Сипцо-гӀалий тӀе бахка 1 сахьт хан бен ца оьшуш йолчу юкъана, хӀара вай делегаци нийса 4 сахьтана бахкаш кхетара. Причём, тидам белахь, ОБСЕ Нохчийчуьра куьйгалхо а вогӀу кхарна юкъехь. Массо а минотехь шен Европерчу офисца зӀе а латтош. ХӀара иштта ду, хӀара вуьшта ду бохуш, кхетий? Иштта тӀаьхьа бисина бу аш цу Слипцовске 1 сахьтана бан безаш болу некъ, 4 сахьтана. ХӀунда аьлча кхаьрга хьайогӀуш йолу машен хаза официальный делегаци ма ю, лимузин тӀехь ма бу, хӀара шама бац, УАЗикашций, яхкера Жигулешций богӀуш дуй. На Кадиллаке едут. Это, хьуьнахьа белахь, тӀемюкъехь белахь, ийшан бу бахьа, хӀумма ийшанчунах тера бу, йоккхера выезд муха ю, дика ю, гӀарш а. Хаза Кадиллак тӀехь богӀуш бу, кеман тӀе хьакхача ма беззара, официальная делегация едет. Гуш ма ду и. ТӀаккха лаца ва и гӀазкхашка. Велосипедаш хаьхкина, я хьацарахь а буьзна, уьдуш переговораш тӀе дитахьара аш бохуш белахьара, царна ма хетта хир дарий. Они на Кадиллаках, лимузинах, кхетий, прямо самолёта. Иштта тӀаьхьабитина бу цара иза, шайн чу долуш долу хьагӀ юй, иза хьалгӀерча, иза лаца вара. Вот. Иштта ма ду хьуна цигахь, шолгӀачу хаттарна, Абдулла, со ладугӀуш ву хьуна. КхидӀа хьалатор ю вай видео. Предстоящего визита. Ведь согласие центра разговаривать, пусть неофициально, однако признание противоборствующей стороны. О планах Ельцина побывать в Чечне было известно. Правда, Яндарбиев всё же рассчитывал, что с ним посоветуются. Некоторые члены делегации, к примеру, в прошлом министр культуры, а ныне один из полевых командиров Юго-Западного фронта Ахмед Закаев, был уверен, без согласия правительства Ичкерии подобный визит состояться не может. Это означает, что его приезд должен быть согласован с вашим правительством, с правительством Республики Ичкерия. Безусловно, безусловно. Самолёт с делегацией вылетел ровно в 14:00. К 5 он сел в Москве. Яндарбиев опоздал на встречу с Ельциным на 2 часа. По протоколу во главе стола должен был сидеть президент. По правую руку российская делегация, по левую чеченская. Яндарбиев недоволен. Его первая реакция не предвещала ничего хорошего. Ну, такого не бывает. Ну, такого, если не бывает, то встреча не состоится. Я не хочу, потому что я всё, я приехал на встречу с президентом Ельциным, а не на комиссию. Вы поняли? Ельцин вышел через несколько минут. Никаких рукопожатий. Он занимает отведённое по протоколу место. Яндарбиев желает также сесть во главу стола напротив, тем самым придавая встрече межгосударственный статус. Главу чеченской делегации останавливает сам президент. Переговоры могут сорваться в любую секунду. Вот давайте поговорим. Я приехал с вами решать этот вопрос. Я согласен с вами решать. Мы не равны с вами. Мы не равны с вами. Если даже вы не равны, мы должны это решить. Вот, мы не равны с вами. Садитесь. Ваха, хӀинца хӀокху юкъахь, по протоколу он сел там, где должен был садиться, боху цара. Ахь кхул хьалха хьахийра и протокол цара билгалйина хилар. Хьабахкали. Оцу протокол тӀехь, масалан, Ельцин Яндарбиевна дуьхьал охьахаа везаш хилар билгалдина хила хир дац церан? Милори аьлларг договор с Россией чего стоит аьлла дуй. ТӀаккха цо ма аллара, хӀара уггар хьалхара долу тоьшалла ду кхунна, цаьрца бина болчу барт мах хӀун мах бу. Вай ду дера протокол тӀехь билгалдаьккхина ду, масийттаза куьг яздина ду. Хьан чу кхачанехь билгалдаьккхина ду, хӀинца цара хӀун дина аьлча, Зелам хьан чу вогӀучу хенахь, хӀокху зал чу Зелам хьан чу кхачале дуьхьал шайн гӀоьнча дуьхьал ваийтина цара. Дуьхьал ваийтина, тебя ждёт правительственная комиссия аьлла, а Зеламха президент на президент аьлла, кехат тӀе куьг яздина, Зеламхи, значит, Ельцине къамел дийр ду аьлла, Черномырдинца вовшахкхета везаш волчу хенахь Ельцино шена лаьара хьоьца встретиться дан аьлла, иштта барт бина вогӀуш ма ву хӀара, цхьа правительственный делегация ма яц цигахь. ТӀаккха хӀокху Зеламхица хьабогӀуш берш арахь буьсур болуш бу, значит, вуьйш Яндарбиев, Ельцин, всё. Амма, значит, ХӀокху зал чу хьан чу а кхачале, Яндарбиевна вай хӀокху накъосташна дуьхьал стаг вайтина цара, правительственная делегация вас ждёт, аьлла. Сацацец, какая делегация, аьлла, хаьттина Зеламхо. Я не пришёл сюда говорить с правительственной делегацией, я пришёл говорить с Ельциным. Ну да, Ельцин и правительственная делегация и, аьлла, хьан дуьхьал вайтина, Рюриков бохуш, цхьа Ельцина гӀоьнча ву арахьа жу гӀуллакхана. Кстати, ас дахьа, чуть, Аллах декъало Джохар дӀаваллехь, ас дахьа, хӀинца са визави ву-кх Ельцина, иза ву Рюриков бохуш, дуй, со Джохари гӀоьнча вара, ца, чуть, хӀорш цу Кремль чу боьлхучу хенахь дуьхьал вайтинарг и Рюриков ву. ТӀаккха оцуьнга и ма аьлла, и Завгаев аьлла оцо. И уберите, аьлла Зеламхо. Всё, аьлла. ТӀаккха, ну, это не я решаю, тогда идите, кто решает, тому и скажите, я дӀавахана, оцу цхьа хӀума яьннехь, юхавеана тӀаккха Зеламхо, делахь, ву элира ас и, ца аьлча хӀума дац, пускай там церан агӀор, оха валар цара аьлла, иштта хьоьжуш Ӏаш ву ша бах Зеламхо тӀаккха, хорошо, всё готово, аьлла, дӀа чу кхайкхина аш, дӀа чу ма кхайкхинехь, Ельцин Хьаваз ву. Ельцин Хьаваз волуш, дӀахӀиттина долу столе гӀанташий шена хьа гиннехь Зеламха кхета ма кхетий. Дехьа Ӏаш уже охьа а хойшина Ӏаш, Черномырдин ву, Лобов ву, премьер-министр, секретарь Совета национальной безопасности, министр внутренних дел и министр по делам национальностей Михайлов, иш виъ саг дехьа-сехьа, царна юккъехь Ӏаш Завгаев ву. Завгаевна дуьхьал охьахӀоттийна Зеламхин гӀант ду, Зеламха иш санна дехьа-сехьа вай делегаци декъашхой охьа а ховшийна, иштта охьахаийна Зеламха ву, ткъа чу ма кхаьччи хьахӀоьттина долу сурт Зеламха сразу кхетта-кх цунах. Со правительственный комиссица къамел дан веана вац, боху хӀокху чохь. ХӀара гой шуна, хӀинца вайн хӀара гуш йолу хӀара видео, хӀара скомпоновать йина ю хӀара хӀокху журналисто шена хетарг чекхдаккхар де. Он его, значит, смонтировал, тӀехьарниг, хьалхарниг, массо а агӀора хӀокху нахана, шега ладугӀуш болчу, шега хьоьжуш болчу нахана шена хетарг чекхдаккха Ельцин дарже валаро. ХӀара уже во вторую очередь хила ду хӀара дуй. Вахана тӀе ма кхаьччахьа, тӀаккха Зеламхин сурт ган ма гиннехьа, хӀан-хӀа, ша хуур вац, хӀара хӀун къамел ду, даран тешам бехк ма бу аьлла, амма аьлла тӀаккха чу вогӀуш ву хӀинца Ельцин. ХӀетте? Уже хӀинца хӀокхарна, хӀокху дехьа Ӏаш болчу, хӀокху Ельцин жӀаьлешна, хӀара охьа ма ца хиънехь, хӀинца Ельцин ша ву чу вогӀуш, хӀара сурт ду вайн хьалха оьттинарг. Со ладугӀуш ву хьуна, Абдулла. Цкъа тӀехь Ельцин со, муха цо оьрсийн маттахь, я ша равня вац хьуна олу цо, олий? Я с тобой не равня олу цо, я с вами не равня олу цо. А, я не ровня, мы не ровня с вами олу цо. А, мы не ровня с вами, да. Хаза дош ду, хӀусамдас тӀеоьцуш волчу хьешана олуш дерг дуй? По международному протоколу, по человеческим понятиям, муьлххачу агӀор шен хьан волу, барт хир бу вай, тӀом сацабийр бу вай, хьан волу аьлла, хӀусамдас хьакхайкхина волчу хьеший деш долу къамел ду, вай цхьаъ аш дац бац, мы не ровня вам. ХӀинца ала гӀерташ дерг хӀун ду аьлчи, хӀинца, масала, ша хьалога хьалха, пхи шо хьалха харжамашкахь хаьржа а хаьржина, легитимный президент ву ала гӀерта Ельцин. А хьо Джохар Дудаев легитимный вара, а хьо цул тӀаьхьа иза дарже а веана, цхьа хан яьллачу хенахь цо ша шен накъост хила аьлла назначить вина вице-президент ву Зеламха. А хьо хаьржина президент вац ала гӀерташ, ма намекать деш ву иза, кхетий, цундела вай шиъ цхьаьна тера вац дуьхь-дуьхьал охьа. Хьо ас аьлларг дан дезаш ву, мы не ровня с вами. Вукху цхьа муха эр догӀу иза, цо-м шена, шен кхетам бу-кх цо буьйцуш берг, шен долуш долу гӀиллакх, доцуш долу гӀиллакх ма дара аьлча, иза гучудаккха гӀертарах. Вукху вай хьаэцчи, чисто с человеческой, моральной точки зрения эр ду-кх вай. Эзарнаш, эзарнаш, итт эзарнаш нах байина, гӀишлош хӀаллакйина зударий, бераш, ГӀазкхий шай мах боцуш байа а байина, это народоубийца и детоубийца сидит Зеламхин хьалха дуй. А цунна хьалха лаьтташ волу Зеламха яздархо ву дуй. Цхьана стагана шегара халахетар далийтина дош аьлла а вац дуй. Стаг вийна ца хаьа суна. Зуламхой, цхьана а хӀуманах хьажа йогӀур йоцуш буьйху хӀумий, цунна дуьхьал лаьтташ волу вуьзна къонахий, разве они ровня друг другу? Так что харц ца луьй шуна. Цхьа хӀума дара ас, Абдуллаев. Валлахи, оцу чу баханча вай цу делегаци юкъехь хилла болчу декъалхоша иза шаьш дукхачара билгал а даьккхина хьуна. Оцу Ельцинна дика хаза нехан санна аьтту баьлла хьуна цу меттал чохь, Зеламхин меттал, цу хьалха лаьтташ хилларг Джохар ца хилла. Валлахи, цу меттал чохь лаьтташ хилларг Джохар хиллехь, мы не ровня аьлла цо аьллачу меттал чохь дуй, оцу Зеламхо стол тӀе охьадиллина долу куьг, оцу Ельцинна лерг юххе кхетар ма дара. Цул тӀаьхьа цу мел долчу хьолахь сийна цӀе хьалаяьлла лаьттахь, и цунна кхетар дара кхо. Просто Ельцину повезло, что цунна хьалха лаьтташ верг гуманист, поэт и писатель оказался, кхетий дуй? Собарах вирзина. Цундела иштта хӀума ду хьуна, не ровня бохуш дерг иза ду хьуна, со ладугӀуш хьуна. Абдулвахид, хезаш вуй? ХӀаъ, хезаш ву. Хьала, кхидӀа хьала суна. Садитесь, садитесь. Борис Николаевич, я с таким тоном не сяду. Садитесь. Я не сяду. Нормальный тон. Давайте мы, садитесь, мы поговорим один на один. Нет, один на один мы не поговорим. Если тогда я вообще буду. Садитесь, пожалуйста. Я не сяду. Вы можете меня сами заглотить. Всё. Хьо сацийша. Хьо сацийша. ХӀинца ваха, эцу меттехь, цхьамма ваха олу Зеламхига олий, цуьнан делегаци юкъахь волчу дика гуш вацара, и да къелавелла иза. А до тӀехьа ву-кх иза, масалан, аккха цхьа кӀай костюм яхана. ХӀинца юкъара цхьаболу нах бац, уьш хӀинца ша дукха болчарна бевзаш бац, аха, ецна дуьхьал хӀинца, хьуна хьо гуш дуй и сурт ваха? Ду, ду. ХӀинца Зеламха нийсса дуьхьал лаьтташ, аьрру агӀо ву цунна цхьа бежевый костюм яхана. Дуьхьал лаьтташ цхьа серый костюм яхана ву, и серый костюм яханчунна справа кхин цхьаъ ву цхьа светлый костюм яхана. Уьш муьлш бу? КӀай костюм яхана цхьа, кӀай белла корта а болуш, кӀай костюм яхарг Джохаран гӀоьнча хилла волу Мовлен Саламов ву. Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна, дика накъост вара и Джохарина. Дуьхьал вожа серый костюм яханарг министр просвещения, руководитель переговорной делегации в 95-м году на переговорах после Будённовска с Россией Хож-Ахьмад Делиханов ву. Ага. ТӀаккха хӀара пес тоьхна лаьтташ верг ма Мовлади войла гуш хир ву шуна? А, ву иза, вуьйш ву. Да, да. ТӀаккха кхин ахь мила баха ца хаьа суна? Юха, и догӀа Зеламхига цхьаммо, цунна шайга аьлча ваха олу моьтту цунна цо дуьйхьа цхьа. Оцу юккъахь лаьтташ ву-кх Мовладина, тӀаккха Хож-Ахьмадина юккъахь лаьтташ. АхӀа, иза Хусейн Бибулатов ву. Хусейн Бибулатов суна хӀокху юккъехьа, галехьа, сайн дахарехь цкъа гина ву суна и накъост дуй. Суна хӀинца хаза нехан санна чӀогӀа синкъоме дара-кх суна иза хӀокхарна юкъе муха нисвелла техь бохуш. ХӀунда аьлча Дала декъал ву, Джохар дӀаваллалц оцу Ӏедал юкъехь мел хилла болу нах, министр верг, мел верг, дӀахӀоттавеш, цаьрца и дуьйцуш, цу юкъехь хилла ву со, цкъа а цу юкъехь хилла вац и. Амма Джохар дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀара вай вежарий оцу Москва баханехь, цу юкъехь нисвелла и. Зеламхи помощник по экономическим вопросам ву-кх и. ТӀаккха суна и маца гина аьлча, аса ма цул тӀаьхьа тӀом чекхбаьлла августехь толам баьккхина, Зеламхи со тхо вовшах кхеттачу хенахь, аса ма Зеламхи кӀала а элий, суна и накъост мичахь гина аьлча, хӀинца цхьа ша, ма-дарри дӀахӀутту и сурт, хӀара цига бахара, цу бухахь массо а хӀума шуна ма хетта хир ду шуна, цу бухахь шуна йина тӀело а хир яц шуна, шуна цигахь ловушка а хир яц шуна, барт ма-барри протокол чекхдер ду шуна аьлла, цхьана стаго тешо ма безий аша, кхетий хьо дуй? Значит, и тешам ца хилчи, баха йиш ма яц аш дуй. ТӀаккха оцу гӀазкхийн агӀори, вай агӀори цу юкъехь переговораш еш лелларг, ас хӀиттина иза цу юкъехь мел хилла болчу нахе. ХӀара муха нийсавелла цу юкъе? ХӀокху вай Ӏедал декъашхой бу, хӀинца бахана велла. Цаьрга массаьрга гӀолла хӀиттина аса цу хенахь, иштта 30 шо хьалха. Иза муха нийсавелла цу юкъе? Оцара баха иза дӀога вице-премьер правительства России, АвтоВАЗ куьйгалхо хилла, цул тӀаьхьа вице-премьер правительства России хилла, и Каданников бохуш. Цуьнца цхьаьний, значит, цхьа гергарло лелийна хилла иза, Ножай-Юртовский райком КПСС куьйгалхо хилла иза, Госплан ЧАССР куьйгалхо хилла иза, Завгаев правительствехь, ойла е цу хӀуманна. Завгаев правительствехь Завгаевн заместитель хилла иза. И тут этот человек оказывается в чеченской делегации, Москва баханчу меттехь хӀинца вай дӀа ойла йича, самый напряжённый момент переговоров, оцу Ельцино тӀеӀаткъам беш, оха, садитесь бохуша, иза дуьйцучу хенахь, оцу мостагӀчун дезаш дерг тӀедаккха гӀерташа, зенам оха а баха цо хӀинца вайна ма хазара, оха а хӀун дуй, оха хечу меттехь. Всё, хуур вац, баха цуьнга зенам, дӀахади къамел. ТӀаккха хӀинца чекхдер доцийла а хиъна, юхахьийзина иза, и накъост, со хӀинца кху ладугӀуш болчу нахе цхьа хӀума хаийта лууш ву со, хӀунда аьлча иза, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, хӀинца тахана кху чохь бен хьахийна а ма дац шуна и дуй. ХӀинца вайн кху хьалха хьагуш болчу кху вежаршна а хууш хӀума а ма дац шуна и. Цу хенахь хӀорш цига баханчу хенахь, хӀунда аьлча хӀорш цига бахана иза 27-лагӀа май бу, аса Зеламхица цхьаьний и сайна хууш йолу информаци со больницера, иштта цхьа жимиг дарба а дина, август, и вайн событеш юла ма еллинехь, цкъа кхечи со, бисмилла, цигахь аьлла аса Зеламхега, Зеламха хӀара мила ву аьлла. Ша ма-дарра охьадиллина аса и Зеламхега, Зеламхе дийцинарг хӀун ду аьлча, и массо а цу гӀазкхийн агӀора машар беза, хьадуьйла, машар бийр бу вай бохуш, ша-ша хьалхавала гӀерташ, хьаоьхуш болчу нахана юкъехь, хьабаьхкинчарех, вай Ӏеха а дина цу переговорашка вытащить дан гӀерташ ма буй, и хьан тӀеоьхуш болу нах гуш ма дуй, иза Джохар ца Ӏехалора цаьрга, они не могли его вытащить на эти переговоры. ТӀаккха хӀара веи, цхьа вай тӀемалой цхьа куьйгалхой, вай тӀемалой цхьа командир ву, цо ваийтина ша, готтара ала била, цхьа чӀогӀа мехала, иштта къамел дахьаш веанера ша аьлла, тӀемалой куьйгалхочо хӀара ваийтина вуйла ма хиъна, вало ладогӀа цуьнга аьлла, Джохар со дӀавахийтина. ТӀаккха суна хӀара вовзаш вац, цхьа воккха стаг ву, мичара цхьа дӀогара хьавеана. Эвлаяийн цӀийнахь болчу наха массара, массо а вирдашкара тӀебаьхкина болчу эвлаяийн цӀийнахь болчу наха вовшах а кхетта, шайн вовшийн барт а бина, гӀазкхашца цхьаьна барт бахьара вай, иштта оха тхайн вирдашка массанхьа иштта нахаца цхьаьна иштта дага а девллера тхо, Джохарига иштта оцу хӀуманна тӀевола ала, гӀазкхашца цхьаьна переговорашка цхьана бартана машарна тӀевола ала хӀинца иштта аьтту бара вай гӀазкхашка вайн дезарг хьадаккха аьлла, и некъ цара дӀакховдабе, Джохарига президентига машарна тӀевола ала, посредникаша шаьш хир ду аьлла. То есть вирдаш хӀунда дина бохуш болчу наха, оцара государственный функцияша подменить гӀерташ бу-кх уьш собой. ТӀаккха аса ма кхуьнга хӀума ца аьлла, дика ду, алхьамдулиллахӀ, дика ду. Значит, ахь бохург аса дӀаэр ду хьуна, хьо санна баьхкина, иштта бат ийс стаг хилла хьуна кхузигахь, хьох тӀаьхьара шина-кхаа баттахь. Хьо хьалхара вац, я тӀаьхьара ву аьлла ца хета суна, ахь аса хьадеана къамел дӀатухур ду хьуна аьлла. ХӀокхуьнга Ӏадика а йина, хӀара дӀавахана, со Джохар волчуьнга юхавахана. Иштта айса массо а хенахь ма дийцара цуьнга, иштта дӀадуьйцуш Ӏаш ву со, иштта и накъост вара, Бибулатов Хьусен бохуш вара, цо хьабеана некъ хӀара бара, иштта аса дӀа ма дийцинехь, валлахӀи, бакъ ма ду и, цкъа а цу хене кхаччалца, я цул тӀаьхьа иштта оьгӀазвахана Джохар гина вацара суна цкъа а. Уй, субханаллахӀ, мича вахара и? ДӀавахара боху аса дуй. Догу юьртахь ара а ваьлла воьдуш хир вара. СубхьаналлахӀ, муха вахийти аша и баха Джохар? Дий, хӀунда ца вийра аша? Джохар баха. Ас муха вуй стаг, цу Минске гина а волчу нехан воккха стаг, Ӏевлай цӀийнахь болчу наха хьавайтина ву бохуш волу и стаг, ас муха вуй? ОьгӀазвахана, вахийта везаш ма вацара, вен везаш ма вара. Ой, субхьаналлахӀ, ой, цӀаккха иштта и мостагӀий чӀогӀа вохуьйтур вац со, валлахӀи, вохуьйтур ву-кх аша-м аьлла. Иштта цхьа явно харцо ю цо соьга юьйцуш, я шен ша кхетта иза цхьа жимига, оьгӀазло дӀа ма яьллинехь. ТӀаккха хӀинца суна ма ца хаьа иза оьгӀаз хӀунда вахана. Джохаригахь дӀогара цхьацца разведка а яра вай, ЗаЗа бохуш хаза нехан санна разведка а яра, прямо Кремль чуьра хьа а оьций, кехат хьа а дахьий, цунна хьалха охьадуьллуш, цунна шорта информаци яра, я суна даже Зеламхина а хаа йиш йоцуша, шен хатӀе кхаччалца цо дӀасахьа ца луш дуй. Иза хир дара аьлла, кхин иза дац, кхин цхьа а объяснение яц цу хӀуманна. Иза дӀадаьллачул тӀаьхьа нийсса ши-кхо кӀира далехь, оцу меттачохь тӀе бомбанаш йиттина, значит, Джохар декъала хили, со а лазийна больнице виги, тӀаккха хӀара переговорашка ас ма бахара аьлча, боьлхучу хенахь ма гӀолаш бохуша, ас Шамалс, Дала декъала войла Шамалс, чӀогӀа дехар дина хӀокхаьрга, ма гӀолаш бохуш. ХӀетте а тешийна хилира-кх аш цхьана наха цу бухахь, шуна ма хетта, вайна ма хетта, барт бан, иштта вай бохучунна тӀебахка, шайн интерес йолуш бухахь нах бу шуна, даха деза вай аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀокху вай цига бахана болчу, хӀокху вайна хьагуш болчу декъашхоша хьан мел дуьйцуш дерг переговораш мел лелийнарг гӀазкхашца царна дайхьа иза вара баха цо. Иза вара баха хӀокхара, тӀаккха хӀорш тешийнарг вуй, суна иза бен кхин гуш вац. ТӀаккха со больницера уже жимиг то а велла, юха ма веана, Зеламхи кӀелара, Зелам, со хьоьга дӀа ца аьлча ца волу, хӀара цу меттачохь шуьга шу цхьаьна хилларг, тахана кху чу гӀо хьуьйсуш волу стаг, хӀара Джохарса тхоьга иштта къамел дина стаг ву хьуна, хӀара хьуна хууш ду хьуна, вовзаш ву хӀара, мила ву аьлла. Ой, шена цхьа нах бойуш, цхьа хӀун динарг долуш, стаг ву аьлла, иштта шена тӀевалийра, хьавалийра аьлла ца эли Зеламхо. Иштта шена тӀевалийнера, цундела цу переговораш юкъахь лелаш вара, ша иштта, мел долу дуьне довза йиш йолуш ма ваций, ша иштта хьан тӀеэцна ву иза аьлла, Зеламхас. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза мича вахара ца хаьа суна, иза, и накъост суна иза тахана дийна вуй ваций ца хаьа, Дала ларвойла со а доцург стагана тӀекхолларах. Амма Асланас чӀогӀа човха а вина дӀавахийти. Аслан ша харжамашкахь толам баьккхина, ша дарже ма веана, Асланас чӀогӀа човха вина дӀавахийти. Со теш. Бибулатов, ай? И Бибулатов дуй. Дала декъала войла Аслан Масхадовс. ТӀаккха Зеламхига иза дӀа а аьлла, и къамел тхан хила, хӀинца кху чохь вайна хьагуш долу сурт ойла ейша цунна. Уггар цу мостагӀчо и хӀуй, сий тӀе а кхуьйцуш, фактически деш долчу къамелан юккъехьа, оха Зеламхига, оха, Зелам, хӀума дац баха цо. ТӀаккха и хьал иштта хӀуттур дуйла, и накъост ца хууш хила ала йиш юй вайна, ойла ейша цу хӀуманна. Суна кхин ойла яц иза, иза хаа хууш, цо иза лелийна алар бен дуй. Дика хууш верг, бакъдерг хууш верг Дела ша ву, со ладугӀуш ву. Абдулвахьид, тажим вистхила мегар дарий со иза, подытожить? Ага, и ладугӀучарна цхьа мел дика кхетийта, со нийса кхетий, хьо шу цхьа, со нийса кхетий, тӀаккха кхидӀа берш да мулаш кхетийта. Зелам, цхьа хаттар бетан са юкъара долу. Давай, давай. Ваха, и Джовхар и вен везаш ву аьлла, хилла хилча, цул тӀаьхьа Аслан Масхадов волчу хенахь цхьаьна, хилла-кх иза цу хенахь цхьаьна. Просто лаьллан дӀавахийтина аьлла элира, и вен везаш хилча, цуьнан хьал талла дага ца деанера те, цхьанна боккъала, хӀунда вен везаш хилла те аьлла. Хезаш вуй со? ХӀаъ, хезаш ву. Харжамаш бара боьлхуш вайн Нохчийчохь. Доьхна хьал дара, доьхна пачхьалкх бара, доьхна нах бара, гӀийла хьал дара, тӀом дӀабаьллехь, машар хиллехь, толам баьккхинехь, шен дарж охьа а диллина, АллахӀ Дала халкъ хьуна муьтӀахь дойла, хьо халкъана муьтӀахь войла аьлла, Аслане шен дарж дӀа а делла, цӀа вахана Зеламха а вара, тӀаккха аса хьоьга ма бахара, цхьа кӀошме дош аьлла, иза цигара Асланца дӀавахийти, цул тӀаьхьа цунах хӀун хилла суна ца хаьа шуна. Хетий шу, иза дан дезарий, ца дезарий бохуш долу хӀума, иза уже соьга хаттар дац, хӀунда аьлча ас айса ала дезаш дерг дӀаэли цигахь. Сайна хууш дерг ас дӀаэли, сайн ала дезаш ду аьлла хеташ дерг ас дӀаэли, кхидӀа дерг иза уже Ӏедалан пачхьалкхан структураш дан дезаш хӀума дара. Иштта хӀума ду шуна. Зелам, хьан хаттар, хьан вистхила? ХӀинца со нийса кхеттехьа, Джовхар дийна а волуш, хӀара ахь встретить вина, кхуьнца къамел дина, дӀавохуьйту вахас, да. ТӀаккха Джовхарин и къамел тӀедаьхча, иштта и веанера аьлча, эццехь Джовхар оьза вон ву, и вен везаш вара а боху дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа Джовхар дӀакхелхи, ваха эццехьа шен и чевнаш йолуш больницахула иштта, короче, шен могушалла бахьанехьа цигахь лелаш ву. Цу моментехь, получается, Джовхар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цхьа бутт баьлча, хӀинца хуьлуш ду кхара. ТӀаккха со кхетарехь, хӀокхахь болу Мовлади хуьлийла иза, кхидӀа берш, Башаев Ширвани, кхидӀа берш. Уьш ша в курсе бац эцу хӀуманна и Джовхарс аьллий. Нийса кхетий со, ваха, Джовхарс и аьллий ца хаьа царна, дац и, допустим, ахьа, хьуна а ца хаьа, эцу юккъехь хьийзаш вуй, кхарна а ца хаьа иза. Иштта ду иза, ваха? Иштта ду. ТӀаккха, получается, хӀара уже видео цхьана агӀо араяьллачул тӀаьхьа тӀаккха хьуна вуйза, скорее всего. ТӀаккха ахьа Зеламхига цаьрга хабар дӀатуху, иштта, иштта дара олий. Получается, хьайн аллалца Джовхари кхуьнга йолу отношени хууш ца хилла-кх Зеламхина, кхидӀа болчарна, Мовлади, Ширвани, царна цхьаннена. Цхьана дена хууш ца хилла. Да, да, всё, тӀаккха иштта мел а доцца, иза последовательность, иза билгалъяккха лууш вара со цхьа ладугӀучарна, мел а дика кхетийта, и муха нисделла. Хууш хилла амма иза, хӀинца вайна ма-хеттара, сурт хӀуттур ма дацара цу чохь. Иза хууш хилла. Заранее кечйина, бухахь и ловушка юйла хууш, бала кийча белахь, шайн цхьа а аьтту боцучу хӀуманна тӀехь гӀур ма бацара. Аша тешийна, иштта вай барт ма барий, протокол тӀехь язда ма дарий, иштта хир ду шуна цу бухера хьал аьлла. ХӀинца вайна хьагуш дерг хӀара ма ду. ТӀаккха уггар хьалха цуьнан къамелан, получается, Ельцинан лууш дерг чекхдаккха, получается, уггар хьалха и дешнаш волуш верг и ву-кх цигахь. ТӀаккха иза цхьа церан цхьа агент хилча санна, иштта кхета-кх со. Хьуна иштта хеташ дуй, ваха? Суна цхьа шеко яц-кх цу хӀуманна, хьуна бакъдерг деза. Валлахьи, Дала ларваза, со стагана тӀе хӀун кхоллар, амма хӀинца Джохарца со дӀа а вахийтина, ас юха ма веанехьа, дӀадин, соьга хьадин долу къамел иза ду, со кхин а нах бу цу чохь, Дала декъала войла, Мухьаммад ву, кхин а тахана дийна болуш болу нах бу, оьгӀаз муха вахана, чӀогӀа ваханера. Цул тӀаьхьа аса Зеламхех дӀатоьхна и къамел уггар хьалха сан аьтту баьллачу минотехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа Асланас уже дӀаваьккхинера-кх иза, шен нисдийра, массанхьа генаваьккхинера-кх цо иза. Со ладугӀуш ву шуна. ХӀинца вай розыске велла-кх и вай хьалха, да, мукъ лахь. ХӀинца воцуш ву и, да. А, воцуш вуй? Воцуш ву. Повезло ему, бац. Цхьа бала дийр вело. Ваха, Алла реза, ваха, хӀинца хьайн къамелехь масех хӀоз хьалха доккху Джовхарца иштта и переговораш лаьаш бара уьш аьлла. ТӀаккха и Джовхарса цара вайн дезарг лур доцун дела, цундела йохабеш бара уьш, барий цаьрца и переговор ца еш, хӀунда аьлча переговор еш нах хьан мостагӀа валахь, хьуна выгодный агӀор иза решить далуш далахь, хьаммо я еза аьлла хета-кх суна иза дуьйна. Гой хьуна, Абдуллаев, уьш массарна тӀеоьхуш бара уьш, хӀинца и Вольский бохуш, тӀеман куьйгалхо а вац, генерал а вац, хӀунда аьлча переговорщик ву, чӀогӀа говза, къамел дан хууш ву бохуш ву. И накъост цкъа хьалха Джовхарна тӀе ваийтина цара Будённовс чекхъяьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Джовхарса нохчийн къомана машар хуьлий, Джовхар президент вуй, иза бохург проблема яц шуна, Джовхар дӀаволуш ву шуна, амма нохчийн къам маьрша хила дезаш ду. Иза ца хила, кхин цхьана а агӀор дуьйцу къамел дац шуна аьлла, Джохар дӀа ма вахийтина, и Вольский цул тӀаьхьа кхин шинне тӀе воьду иза. Кхетий? Они муха прощупывать, хьовсуш бу-кх иша, слабое звено мичахь ю те кху нохчийн агӀонна тӀехь, кхетий? ТӀаккха Ахьмадана тӀе бахана уьш, шена тӀе вогӀу аьлла ма хеззехь, Закаев Ахьмадца меллаша хьа а веана, Джохари царна дага а ваьлла, дӀа а вахана, шен ала ма-деззара цу хенахь къамел а дина, войски дӀавахийтина, тӀаккха цул тӀаьхьа Аслана тӀе бахана уьш, Асланица къамел а дина, Асланас машар боцург, кхин цхьа а шу царна дийца хӀума дац шуна аьлла, цига цхьанна агӀора гӀуллакх чекхдолуш ца хилла церан, вай ва агӀор царна. Слабое звено не находилось, кхетий, цхьа. ХӀара, хӀара, хӀара вий ма вийнехь, хӀара берт вогӀур вара тхуна бохуш долу и хӀума карадеш ца хилла царна. Цундела цхьанна агӀор бертахь ца вогӀуш волу, массо а агӀор гӀара а ваьлла, иштта гӀарчӀ аьлла, хӀара хьал латта а деш, признанный лидер ву аьлла волуш волу Джохар Дудаев вий ма вийнехь, вуйша иштта борш санна дӀасабаьржар бу, царна юкъахь паника хир ю, тӀаккха вай цаьрца царна дийца вообще ца дуьйцуш, вайн лууш дерг чекхдаккха атта хир ду аьлла. Иштта Америка пачхьалкха куьйгалла, значит, шайн царна берта а ялий. Америка иштта хьал дара, на Россию ставка йина вара и Клинтон бохуш вара, церан пачхьалкхана мел долу дуьне оцу Нохчийчуьрчу хьолаца царна доьзна чӀогӀа дукха хӀуманаш дара кегий нах цу хенахь. Кхетий шу дуй? 96-м году Ельцина выборш ю, Клинтона выборш ю. Вовшийн доьзна ду церан массо а хӀуманаш. Хьал Галифаксехь, ас шуна дийцинарг дагадагӀахь, Ельцин ваханчу хенахь, чеченцы с чёрными повязками бохуш цо и дуьйцучу хенахь, цу метталчохь барт бина цара, хӀара накъост дӀаваьккхичи, и Нохчийчуьра проблема решить йичи, Ельцин дарже вогӀур вара, Ельцин демократ ву, на него ставка еза бохуша, Ельцинна поддержка еш лела волу тӀаьхьа Клинтонина шен харжамашкахь, значит, цу нахе иштта дӀаала хӀума хир дара. Значит, мы правильно на него ставку сделали. Иштта и доьзна хӀума долу дела, хаза вовшийн барт а баьккхина, Джохар дӀа а ваьккхина, хӀинца даьржар ду хӀара жа, хӀинца дӀаер ю окху низам, массо а хӀума аьлла, Ӏалашо иза яра церан, Ӏалашо чекх ца яьлла церан цхьана а агӀор. Кхетий, не то, что и Ӏалашо чекх ца яьлла, хӀинца, масала, дӀа а кхайкхина шаьш доьлхучу хенахь, гӀарс аьлла яьккхина, Кадиллак царна поддержать деш бу, хӀара боьхна лелаш бу, значит, куьйгалхо вий вийна бохуш бу, экстремисташ, террористаш. Окху яра дӀабахалехь барт бина, повязка а йихкина, оцу Галифаксехь с чёрными повязками иштта йогӀуш, балдаш тӀе пӀелгаш дихкина долчу оцунна барт бина, Закаев Ахьмади коьртахь йолуш повязка, Ӏаьржа повязка, с чёрными повязками, Аллаху акбар аьлла ду, иза ду. Кхетий? То есть Москва яккхий, цига тӀом бан ца белхахь, кхеттал долу хӀума ду кхара дӀахьош дерг. Кхетий хьан? Значит, вукхарна ма-хетта, шаьш атта хир боцийла хьан бӀаьрмехь хьаьжнехь гур долуш. Иштта хӀума ду кхузахь оьттинарг, со ладугӀуш ву хьуна. Хьала теша видео, кхидӀа ладугӀу. Я не терплю таких оскорблений. Если это присуще для российского руководства, тогда это другой вопрос. Для меня это не присуще. Всё. Вы не пьёте. Обеспечьте нам, пожалуйста. И цхьана дика оскорбление ю, цу царна инарг яц ваха, цуьнан цӀе аьлла дешнаш. Нохчо аьлларг, Зелимха. Зелимха аьлларш. Ай, ну, маржа кӀант, къоначун къамел дуй, Абдулвахид, хезаш хуьлу хьуна, миччахь велахь, къонах гуш хуьлу хьуна, миччахь велахь, цо бохуш дерг хезаш дуй хьуна. Я не ровня, вы не ровня, ва хӀун дина, отвоевались бохуш дуй, хӀума шек вуй цара дуьйцу къамелан, но кху дӀадуьйцуш долчу къамеле ладогӀа, ойла е, если это присуще российской стороне, то нам это не присуще, боху кху. Эскар ду шуьгахь, ницкъ бу шуьгахь, цхьа пачхьалкх ю бохуш ду шу, амма валлахӀи, нах-м дац шу боху цо цаьрга открытым текстом. Имя вам никто и звать вас никак, нох, гӀашкаш ма бахара дуй, прямым текстом дӀадуьйцуш ду-кх цо цаьрга и къамел. Вайн хезаш ду-кх и. Хезаш долчарна хезаш ду, и ца хезаш болчарна ма цхьа хӀума хезар а ма дац и. Иза ду хьуна цо дуьйцуш дерг, хезаш ду хьуна цунна къамел муха ду. ХӀокху дӀабахана болча, хӀокху къонахошна хьалха ваьлларг вуьззина къонах ву, оцу къамело хьан гойтуш ду и дуй. Со ладугӀуш ву. ХӀара нисса Зелимхан дуьхьал верг мила ву ваха? Дуьхьал верг цхьа Ӏаьржа костюм яха. Юха цунна тӀаьхьаш хилча, справа гӀуллакх, куьзганаш тоьхна кхин цхьаъ ву. Так, собар дела. Гуш ю хьуна видео? Сурт гуш ю. Куьзган тоьхнарг, важа Ӏаьржа костюм йоьхнарг, цига Ельцин цхьа шай белхало ву. Нисса дуьхьал а. Дуьхьал лаьтташ куьзганаш доьхна лаьтташ, хӀара чӀогӀа цуьнан къоман накъост ву хӀара. Руководитель делегации ОБСЕ в Чечне Тим Гульдеман ву хӀара. ХӀара хьаш вай делегаци оцу Москва яхийталехь хьалха назначить вина веана ву хӀара Нохчийчуьра. И хьалха лела йолу ОБСЕ делегаци, ОБСЕ бохург хӀун ду аьлча, Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе, ОБСЕ. Иштта организаци ю, хаза нехан санна хӀинца кху юкъахь машар бан гӀерташ лелар баьхьна долуш, чӀогӀа чин хьалаяьлла церан, авторитет хьалаяьлла церан. Амма оцу гӀазкхийн, оцу ОБСЕ мел чӀогӀа авторитет, влияние яра аьлчи, хаза нехан санна чӀогӀа влияние йолуш ю гӀазкхийн Россия, хӀунда аьлча хаза йоккха взнос ю цара цу ОБСЕ дӀалуш ерг дукха ахча ду. Шаьш цу юкъа эцарийла чӀогӀа дукха гӀиртина уьш, цара юкъа эцийта Европу шаьш признать дар. ТӀаккха Европе бюрократашна царна хӀун оьшу, хӀокхара взнос елчхьана, шайна цунах алапа хилчхьана. Россин деззарг дийр долуш ма бу уьш. Цундела хьабаьхкина болу церан белхалой Нохчийчохь гӀалахь цхьа офис снять йина, церан военный атташе бохуш верг гӀазкхийн инарлицани къаркъа муьйлуш карийра вара хьуна. Церан культурный атташе ву бохуш верг цхьана гӀазкхийн министрцани иза леладеш карийра вара хьуна, церан куьйгалхо ву бохуш верг церан мел йолу интерес защищать еш хилар. ТӀаккха Дала декъал войла, Джохара ша дӀавалехь, всё, как посредник ОБСЕ больше не будет выступать, мы эту организацию не признаём, аьлла, сацийна дара, иза Зеламхина массарна хууш дара, цара кхин аьттехьа буьтуш бацара уьш. Ткъа гӀазкхаша хӀун дина? ХӀинца Ельцине хӀара харжамаш хиллехь цара, дӀогахь шайн Европе ОБСЕ офисехь, шайн массо а агӀор шайн ницкъ а берзийна, и руководитель делегации ОБСЕ в Чечне хийцина цара, Пелен бохуш ву, хьалха хилларг суна хьахетарехь. Иза дӀа а ваьккхина, хӀара Тим Гульдеман валийна цара. Тим Гульдеман царна тӀевеана ву и гӀазкхашца царна дӀа-хьа переговораш еш лелийна волу Бибулатов Хьусейн. Оха Тим Гульдемано аьлла Зеламхега, ну, значит, со гӀазкхийн агӀоро векал вина ву, нагахь санна шу тахана Москвах дагӀахь, барт бан, цхьа машарна тӀебахка, тӀом сацабан чӀогӀа реза бу уьш. ХӀан-хӀа, ОБСЕ оха юкъехь юьтур яц, как посредник оха тӀеоьцуш яц, иза оха дӀаяьккхина ю аьлла, иза оха билггал дӀахӀоттийна ду, ещё Джохарс аьлла, Зеламхас аьлча, ну, и сол хьалха хиллачо лелийна хӀуманаш ма ду уьш, со иштта ма вац. Со хӀинца хийца а хийцина, иза галваьлла дина, иштта ваийтина ма ву со аьлла, гой гӀазкхаша дӀогара дуьйна схьа шайн ОБСЕ-га гӀолла хӀара хийца а хийцийтина, иштта хӀара хьа а вайтина, хӀара делегаци цу Москвах еачхьана, цара ца деш ца дитина хӀума дац хӀинца вай хьагуш долчу хьесапехь. Иза нехан санна чӀогӀа болх бина цара и Ельцин цу дарже вайта гӀерташ, Америкехь, Европехь, хӀорш хьабохкуьйтуш, массо а агӀор. Иштта Посредник ву аьлла, кху Зеламхин царний дӀо кеман тӀера машен хьайогӀуш цу чуьра ара волуш гуш вара, кхузигахь гуш вара. Оцу пекъарна хӀун хилла аьлча, Абдулвахьид, кеман чохь хӀара вай накъостий уьш хьабогӀучу хенахь, хьалха цхьа столик те ши гӀант, ши стакан чохь хи охьа ма хӀоттийнехь, кема туха а дела, и мел долу хи тӀеӀаьнна хӀокхунна дуй. И мел йолу хи чу тӀадийна хӀокхунна бехк ма биллаш кхетий шу дуй. Мел йолу хи чу тӀада а йина, кеман чуьра охьабийсар царна и мел йолу Москва дӀа а къовлина, нийсса 45 минот яьлла, Кремле бодина чу ма кхачийна аш массо а. ТӀаккха чу кхачийначу метталче, олуш там бацахь, хи чу хийца ца кхиъна кхара, кхетий. Цундела хӀокху сурт тӀехь хьожуш ву со хӀокхуьнга хьалха лаьцна болу и ши портфель, и ши тӀадийна и хи чу дӀакъайлаккха гӀерташ хьалаьцна болу кху, кхетий. ТӀаккха обеспечьте нам, шайн барт ца хилча, согласно протоколу, обеспечьте нам безопасный выезд аьлла, Зеламхо хьалха ваьккхича, хӀара вахана Ельцинна хьалха дӀа ма хӀоьттина, иза гойтуш дац вайн. Борис Николаевич, я представитель ОБСЕ в Чечне, туда-сюда, посредник аьлла, хьалаваьлча, вожа дикка яьккхина хилчунах тера ву Ельцин кхуза чу валехь, гучу хьесапехь, массо хенахь вара и яьккхина. Хи чу а тӀадийна, лаьтташ волу хӀара хьажа а хьаьжна хӀокхуьнга, это ещё кто такой, аьлла хилла Ельцина. Я председатель такой-то, я посредник, не нужен нам никакой посредник. Сами договоримся, аьлла, я цул тӀаьхьа юха Зеламхин царний къамел доладо вай. Иштта оцу юкъе кхаьчна пекъар вара Тим Гульдеман бохуш, Абдулвахьид, со ладугӀуш ву. КхидӀа ду оцу видео. Гарантии выезда. Убедившись, что задуманный вариант не проходит, делегация оппозиции сразу же находит ещё один повод показать свою значимость и легитимность. По их мнению, новая власть Чечни в лице Завгаева должна удалиться с переговоров. Москва, разумеется, против. Ельцин жёстко намекает: пора начинать. Есть документ, который нам надо подписать. Вот он будет подписан сегодня. Не, если мы не договоримся, никакой документ не будет. Ну как? Ну как? Надо, чтобы прекратить кровь, поэтому Мы хотим этого. Я хочу с вами поговорить. Отвоевались. Борис Николаевич, я хочу с вами поговорить. Отвоевались. Я думаю, что вы потом будете от этого в выигрыше. Вновь пауза. Вокруг стола суета. Отойдя от протокола, российский президент садится посередине и приглашает Яндарбиева занять место напротив. Первые минуты встречи. Никто ещё не посмел к президенту России опоздать хотя бы на 5 минут. Ну, к сожалению, это не по нашей вине, но мы приносим свои А не 2 часа с половиной. Вы понимаете? Мы ещё раз приносим свои извинения, но повторяем, это не по нашей вине. Ну, если это по вине каких-то наших служб, то с этим я разберусь. Ельцин держался жёстко, и тон беседы в Кремле задавал он. Стороны не стали обсуждать вопрос статуса республики. Главная цель — прекратить боевые действия. Мы будем решать это позднее, о статусе республики и так далее. Это будет решать комиссии. Поэтому нечего, значит, на этом сосредотачивать внимание. Москва предложила проект соглашения о прекращении войны, об обмене насильно удерживаемых лиц, о разоружении оппозиционных формирований и о гарантиях амнистии. Ознакомившись с соглашением, Яндарбиев передаёт свой вариант, но позиция Москвы неизменна. Совсем, совсем. И всё ж таки ваху Ельцин цунна дуьхьал видео там, хӀума гардион. Вац ца хууш, шен да, шен гӀуллакх дӀагӀош, дӀабахийта волуш вацара иза, дийна. Ельцин бахьа? Гой хьуна, хӀокху метталча, хӀинца хӀокху журналисташа, хӀара репортаж еш болчу журналисташа, компиляци оха цо монтаж еш йолчу хӀуманах, хетий, хьалхарниг тӀехьа а доккхуш, тӀехьарниг хьалха а доккхуш, хӀинца вайн хьалха гина долу сурт, тӀаьхьа а теттина, отвоевались, садитесь аьлла, Ельцин повёл себя жёстко, он посадил бохуш долу хӀума чекхдаккха ма дезий церан, кхетий? Амма хӀинца вара вай накъостий, всё, обеспечить нам выход аьлла, хӀорш хьан бийла ма беннехьа, На самом деле Ельциниг мохь баьлла, никто никуда не выйдет, закрывайте двери, хӀунда аьлча куьг яздина а доцуш, цул тӀаьхьа нийсса цхьана баттахь чеченцы едут, они едут, будет подписан мир бохуш, мел долуш дуьнен дӀа а кхайкхина, цхьа а кехат хӀума подписать дина а доцуша, аша дӀабахча банкрот ма хуьлий. ХӀета, тӀом ца сацийна, барт ца хилла, банкрот. ТӀаккха, цундела мохь баьлла цуьнга цу чохь: «Закрывайте двери, никто никуда не выйдет». И меттехь хаза нехан санна къовсам баьлла цу чохь. ТӀаккха стол тӀе охьахиъна Ӏаш волчу Завгаевс Зеламхега: «Валлахи, хьо ма ву и мел дерг кхестадеш дерг, хьо ма ву и мел дерг леладеш дерг, хьо ма ву и нехан барт ца хуьлуьйтуш верг. Хьо Ӏад дахьарий, и кхидӀа мел беш», Зеламхе цхьа баьхка волна. «Хьо Ӏад дахьарий, кхидӀа мел беш, хаза гӀиллакх долуш нах ма бара», бохуш. Чу Ӏаш гӀазкхий бу, хӀорш вайнаш бу охьаховшаза дуй. Зеламхега къамел деш ву иза Ӏаш волуш, дӀавижна Зеламха: «Ты чё там мелешь? А, юйца, юйца», аьлла, дӀасаций хьайн батт аьлла. Зеламха цунна тӀечуьйхна, Зеламхин йисте лаьтташ волчу Басаев Ширванис: «ДӀасаций хьайн батт, цхьа вон дош олуш, и корта хьайоккхур ю хьан», аьлла дуй, тӀечуьйхна вукхунна дуй. ХӀу, тӀаккха хӀокхара хӀун дуьйцу те аьлла, цецбовлу гӀазкхий, хӀун ду кхара дуьйцуш дерг, и дӀогара верг мила ву аьлла, иза Басаев ву аьлла, аьлла цхьаммо. Ва да, да, аьлла, паника яьлла, Басаев в Кремле. Это как понимать, аьлла дуй. ТӀаккха неӀарш дӀакъевлина, хаза нехан санна паника яьлла, тӀаккха цу юххе Ӏаш волчу министр внутренних дел Куликовна кхечарна вовзуш ма ву, Шамиль мила ву, Ширвани мила ву, Будённовскехь лелла ма ву, я ши, Шамилин, Ширванина кофе кхоьхьуш. ХӀокхунна, хӀокху шен вешина цӀера дуьйна са хьа а валийна, вешина, как говорится, цхьана агӀор бертаца Будённовский ситуаци ежйир яцар те бохуш, официант санна кхунна кофе идеш дӀасауьдуш лелла ву и министр внутренних дел Куликов бохуш верг. Цунна дика бойсарш хӀорш, кхетий, вежарий. ТӀаккха иза ма аьлла, это Басаев аьлла, вукху тӀаккха, паника яьлла, Басаев, это не тот Басаев, Ширвани Басаев. А, ну хорошо. Какая разница? Оба наши, аьлла хилла тӀаккха Ельцина, кхетий. В любом случае не выпустим, аьлла. ХӀунда аьлча Ширвани хӀокхаьрца хьавайтара баьхьан Шамал са цул тӀаьхьа ша дийцина суна иза, Ӏадуллаев. Джохара декъал хилла, хӀорш цхьа на таких явно невыгодных условиях, как бы, Москва богӀучу хенахь, хӀетте-ветте аша бала дӀабоьлхуш бу, а хӀун де аьлча дӀа а гӀой, оцу меттачу, оцу Кремль чу волучу меттачу, Аллаху акбар али, дикка хоза мохь тухалахь аьлла, Шамалс ду шен вешега. Хьан ма веанехь, оцу Георгиевский зал Кремля чу волучу хенахь, Ширванис Завгаев нисса йо дуьхьа хьала тӀе а хьахош, как Аллаху акбар олуш кхоза мохь тоьхна, кхетий. ТӀаккха, ну, одним словом, тон задал эр ду-кх вай, кхетий, вот этот Аллаху акбар, всей этой встрече задал тон. Вот. Иштта Шамило шен диверси чекхъяьккхина яхни цигахь. Диверси цигахь чекхъяьккхина, одним словом, да. ТӀаккха, иштта дахьа еппаш кхийсма елнехьа, оцинга иза аьлла, значит, Зеламха аьлла, Ельцина тӀе а вирзина. Борис Николаевич, аьлла хӀокхо дай. Пока вы будете слушать вот этих людей, ваше положение будет вот таким. О, тогда всё, аьлла, гой, хьал дегги, тӀаьхьа дегги, ас шуна в порядке вещей дуьйцуш ду, шен-шен рогӀехь, хӀара видеокомпиляци йинчу шена хетарг чекхдаккха дуьйцуш ду хӀара ду. А, всё, тогда, аьлла, хьалаваьттина Ельцина, ты, аьлла, оцу Завгаевга дуй. Завгаеве я цӀе, я фамилия хууш ца хилла цунна, кхетий дуй. Ты уйди оттуда, ушёл оттуда, аьлла, иза дӀайистар а ваьккхина, садитесь, аьлла, хӀинца вайн ма-гарри цу юкъе охьахууш ву и. Завгаев пегӀар дӀога цхьана угле я тумбочка карийна, я табуретка карийна, цига цхьана охьахаийна цара, кхетий дуй. ХӀокху меттанчу охьахаа аьлла. Иштта хӀинца вай кху гучу суртехь, иза охьахууш волуш, дӀадолуш ду хӀара къамел, кхетий. Ленинхо, кто кого посадил, Ельцин буквально заставил сесть бохуш дерг, видишь, он переставил кадры, вот этот журналист, иштта церан болх ма бу, и шайн хетарг чекхдаккха ду. Иштта нийса дерг хӀума ду хӀинца. Хьо хойши-кх аша, къамел дан буьйлабели-кх аша вайн ма. Завгаев метте вахийна ву цигахь Ельцин вуй, получается? Ву, ву, ву. Завгаев дӀа а вехна. О, Ельцинан меттел посредник охьахиъна, Тим Гульдеман во главе стола как посредник, как полагается, как было обговорено, протокол царна барт ма-хиллара охьахиъна ву. Кхетий? ТӀаккха хӀинца даха ма-дезара къамел ду дӀадоьдуш. Барт ма-хиллара. Только шайна хетарг чекх ца даьлча хилла бу и барт. Кхарна хетарг ца хилла цу дуьхьал веанарг. ЛадугӀуш вон ца бу. Пехотинец хьа ву вешан вахана царна, кестон, хьа пехотинча ховш вар, бу цара интерес ма хилла. ЛадугӀуш вон ца бу. Видео кхидӀа ладугӀу вай. Но позиция Москвы неизменна. Это я вот считаю. Мы никаких условий не принимаем. Мы не ставим. Мы никаких условий других вопросов мы здесь на переговорах не рассматриваем. Только один — о прекращении военных действий. После получасового препирательства стороны не стали обсуждать договор, предложенный делегацией Яндарбиева. Из проекта российского соглашения убраны статьи о разоружении и поэтапном выводе войск. Данные вопросы, как и прошлым летом, прорабатываются двусторонними специальными комиссиями. Глава делегации оппозиции на протяжении всех переговоров просил Ельцина о личной встрече. Он делал это трижды, но всякий раз получал, если не прямой, то очевидный отказ. Кремль посчитал, что закрытая беседа президента России и лидера дудаевцев невозможна. У дипломатии есть определённые рамки. Борис Николаевич, нам надо встретиться. Поговорить. Что? Нам надо с вами поговорить. Подписать надо. Нет, это мы будем прорабатывать сейчас. Нет, надо подписать. Ну, что это за тайные переговоры? Это не тайные переговоры. В демократическом государстве вы выступаете тоже. Вы хотите выступать от лица чеченского народа. Я не хочу. Борис Николаевич представляет Россию. От кого вы хотите скрыть что? Что? Вы своим доверяете? Я ничего своих не хочу скрывать. Вопрос, который я был. Ничего. Поэтому, пожалуйста, любой можете говорить. Но тут президент Ельцин один на один. Нет. Нет. Тут не написано. Да, вначале написано, да. Встречи нету. Готов встретиться, но не написано один на один. Мы с вами встречаемся, но встречаемся, значит, с делегацией. Пока печатали документы, стороны без устали убеждали друг друга в своей правоте и гарантировали чёткое выполнение договорённостей. Правда, в одном Москва уступать ни при каких условиях не собирается. Мы подпишем, я вам гарантирую, что довольно не будет ни одного выстрела. Хорошо. Да, тем более мы гарантируем, что Басаева мы не отпустим. Это вопрос другой. Это вопрос другой. Не будем его обсуждать. Но обсуждать его будем, наверное, в правовом аспекте. Ну, вряд ли, потому что вы с ним не сговоритесь сами, лично. Сговоримся. Вы с ним? Сговорился. Да. С Басаевым вопрос, Борис Николаевич, решится это так, как это вам будет преподносится так. Нормально. Поменяете мнение о нём. Но то, что он там натворил, меня что-то... Борис Николаевич, если мы вспомним, что натворили в Самашках или в других... Будённовске. Вы в курсе, что сделали в Самашках, допустим? Будённовск в курсе. Дважды расстреляны всего. Мы вам можем представить видеоматериал. Как только документ подготовили, конфликт между бывшей и новой Ваха. ХӀинца жима ладуьйгӀи вай видео, цу юкъара цхьа масех хаттар кхолладелла. Дуьххьалерга, статус, Нохчийчоь статуса, цунах лаьцна дийца лаьаш бац, кхуьш бац, хьагучу суьртахь. Уггар хьалха цаьрца барт бинарг ма дуй иза. Цаьрца тӀом сацабарий, ца сацабарий, царах тешам боцийла хаа а хууш, цаьрга дӀадахьийтина долу цаьрца бина болу барт, Яндарбиев Ельцине къамел дийр долуш хир ву. Цу чохь хир долуш долу юкъе хӀоттур долуш долу ши хаттар, нохчийн къоман йолуш йоцуш йолу пачхьалкхийн статусий, тӀом сацбарий, и ши хаттар ду. И цхьа а хаттар дийца лууш вац Ельцин тӀом сацбар бен. ТӀом хӀинца нохчий чохь боьдуш болу тӀом гӀазкхийн пачхьалкхехь популярный бац. Цундела и сацийча, цунна чин хьала йолуш ю. А статус нохчийн махкан, нохчийн мохк паргӀат бу, паргӀата йолуш йолчу пачхьалкхе аьлчи, тӀаккха цхьана а агӀора далуш дац цунна гӀуллакх талхар бен. Цундела Ӏеха а бина хьабахкина ма буй цу вош. Теша а бина, Ӏеха а бина хьабахкина хилчи, хӀинца шена хетарг хотя бы из этой ситуации хьалха ша веана охьахиъча, он хочет выжать какой-то минимум, кхетий хьо? Цкъа а тешнабехк бина цо кху чохь вайна хьагаре, шен хаа ма-везара оццахь, шен охьа ма хаийнехьа, хӀан-хӀа, вай юкъехьа бина болу барт иштта бацара боху. И Ельцин вайгахь, куьйгахь кехаташ ду вайгахь, дӀадахьийтина, протокол ду, массо а хӀума ду, Ельцин йина дара бен. Это статус Чечни, приостановление боевых действий, обмен военнопленными, значит, убрать блокпосты, массо а новкъахь лаьтташ болу, значит, гӀазкхаша дӀахӀиттийна йолу. Цхьа хӀума цара кхузахь дийца лууш дац, мы условия не принимаем боху Ельцину, значит, только один — остановить боевые действия. Со цу меттача, значит, иза тӀом сацийнарг ву аьлла, со цига хьалавалийта, кхидӀа мел дерг тӀаьхьа дуьйцур ду вай, тӀаьхьа дуьйцур ду вай бохуш, хан еза-кх царна. Оцу хӀинца 27-гӀа май ду, 16-гӀачу июнехь церан хила безаш харжамаш бу, хан еза царна. Оха тӀом сацийна, оха Нохчийчохь машар бина, гӀазкхийн салтий Нохчийчохь кхин бойур бац, вай толам баьккхира аьлла, и хан выиграть ян гӀерташ бохкуш бу уьш. Ша ма-хуьллу. Вайчарна езаш ерг шаьш барт бинчунна тӀехь кху кехаташ тӀехь мел дерг яздина ма ду вай аьлча, хӀан-хӀа, дац, здесь не стоит это. То есть, бӀаьрг гушшехьа, хӀара иштта дац бохуша, дерриг ца доккху цара. ХӀинца Зелимха один на один иштта хилла шу цига, да. Да, Зелимха царна один на один иза вист ма хиллехь, цунна хьал муха хуьлу аьлча, хӀинца хӀокху чуьра мел болчарна ган а гуша, гонах хӀиттина камераш йолуша, садитесь, отвоевались бохуша, и мел дерг дийцина, хьалха охьахиъна, цкъа уже шена хетачуьнга тӀевалийна иза Зелимха. ХӀинца шозлагӀа Зелимха иза шен царна один на один вовшах кхета веза иша вай шиъ аьлла, цо иза дахьа Ельцина чӀогӀа дика хууш ду, и гонахьара мел берш дилуш арадовла, оха дуьхь-дуьхьал къамел дийр ду аьлчи, тӀаккха, муха эр ду хьоьга, вся эта собачья свора на него набросится, кхетий? Это не только лидер, хӀунда аьлча один раз прогнулся, шозлагӀа къурд ма эли ахь царна. Оцу Ельцина иза ала йиш хӀунда яц аьлчи, оцунна гонахь мел бехаш берг Черномырдина дехьа вехаш волу Лобов, цунна дехьа вехаш волу Завгаев, сехьа Ӏаш волу Куликов, Куликовна сехьа Ӏаш волу министр по делам национальностей Михайлов, уьш массо а миллиардами цу тӀамехьа ахча дохуш бу уьш. ЦӀенош меттахӀоттадой, ва нахана выплаташ яй, ва иза дай, важа дай бохуш, миллиардами хьаоьхуш ахча ду. И ахча дӀаса а кхуьйсуш, доькъуш хӀорш бу, цхьа кийсак, цхьа жиммиг кусок кациг нахе дӀай-схьай кхочуьйтуш, кхетий, просто куьг яздархьама моттаргӀанаш лелош. ТӀаккха иза ду хӀокхара чекхдолуьйтуш, чекхдаккха гӀерташ дерг, хӀинца Ельцин нагахь санна один на один встретиться, да, дехьа Ӏаш волчу Лобовс баха: «Ну вы же, мы же живём в демократическом государстве, чё вы скрываете от своих, вы же как бы тоже демократический лидер». ХӀинца цхьанна а агӀор и Зеламхина дезаш дерг чекхдале ца боьхьаш, хӀунда аьлча юьхь-дуьхьал нийса ма-веллинехь, Ельцина дӀаэр ду Зеламхо, хьо хууш вуй хӀара хьал? ХӀара хӀун ду хаьий хьуна, хьуна гонахь хиъна болчу оцу наха лелабеш дерг, и ца хууш хӀума вац Ельцин. Амма явный факташ дӀа а елла, я Ельцину эти факты передал аьлла, кхана Зеламхо дийцаре ма-диллинехь, тӀаккха Ельцин цкъа а президент хир вац. Цо хӀара мел гулбина болу хӀара белхий эрний хир бу. ЛадугӀу шуна цхьа давай. ТӀехь, и тӀаьххьара эпизод ала мегар ду-кх цигахь, Будённовск хьахайо-кх цара. Оцу Будённовск тӀехула схьахетарехь уьш реза боцуш бу уьш, юха Мовладас. Басаев аравойтур вац боху, цунна тӀехула бохуш ду-кх хьуна, дуьйцуш, хьайца элира цо Басаев аравойтур вац ша. Ду дера. Иза ма ду аса дуьйцуш дерг, компиляция фактов ду-кх аса, хьалхарниг тӀехьа йоккхуш, тӀехьарниг хьалха йоккхуш, хӀинца шайна хетарг чекхдаккха гӀерташ ма бу уьш, оха видео тӀехь. Басаева не выпустим бохуш долу и хӀума, хьалха бохуш ву-кх хӀара, Будённовский, что он натворил, мы все знаем, хӀунда-минда бохуш. ТӀаккха, хӀинца ас ма-аллара, а что ты в Чечне натворил? Ала йиш йоцуш ма бац хӀара дуьхьал Ӏаш берш. Иза дац, иза Мовладис аьлларг, иза дац, Семашка аш динарг, хууш ма ду вайна, материалаш дӀалур ю вайна. Просто Ельцине ала йиш яц церан, хӀунда аьлча, кхунна царна цхьа ала йиш яц аьлча, ну, не принято. Дипломатия как бы ду, дипломаташ ма бу уьш массо а. Амма в Будённовске чего он натворил аьлча, шен лазийна тӀемалой царна дарба дан, иштта цу больнице чу бахана, цу меттачу тӀеман гонахь го бина, нийсбелла болу вай тӀемалой цигара толам царна цӀа а баьхкина болу цкъа делахь. ШозлагӀа делахь, эзарнаш, эзарнаш, эзарнаш гӀазкхий, маьрша, жима а, воккха а нах байина болу, и стаг вара къамел деш верг. ХӀокхуьнга Мовладис, что он в Будённовске натворил ма аьлла, очень грамотно эр ду-кх вай, дуй, Мовлади парирует цо дуьйцуш дерг. А вы знаете, бах Мовладис, что натворили в Самашке? В Самашке мы вам представим вещественные фото, видео и фотодокументы, бах Мовладис. ТӀаккха и Самашке 310 стаг уггар кӀезигах вайна, вийна цигахь, вай массарна хууш ду-кх и зударий, бераш, къизаллаш, гранаташ чу кхуьйсуш, хьала а хӀиттабеш, нах расстреливать, цхьа а бехк-гунахь доцуш болу нах ма бу цара цигахь байина берш. ТӀаккха ца хууш вуй Ельцин, ца хууш вац, валлахӀи. Ельцин кху меттачу аьтту агӀора Ӏаш ву, оцу Самашкехь и къизалла лелийна волу Куликов. Куликовн заместитель Анатолий Романов бохуш волу, настоящий каратель вара-кх и, дуй, Дала аьтту баьккхина оцу минутке цхьа цу подземный переход, цу тоннель бухе йоккха топ а йоьллина, оцу вай тӀемалоша шен хьакъ дӀахӀоттийра оцуьнга. Велла дӀа а ца волуш, и цкъа а динлур а волуш, овощ хилла, охьахьаьйра-кх цара и Анатолий Романов, СемаӀашкахь под псевдонимом Антонов, СемаӀашкахь къизалла лелийнарг и Романов вара. Заместитель вот этого министра внутренних дел, Ельцин аьтту агӀор Ӏаш гур ву шуна вайна, и Куликова. ТӀаккха и когда, что он там натворил в Будённовске бохуш, а Ельцин дийца ваьлла, а что вы натворили в Самашках? Хууш дуй шу аьлла, Мовладис дуьхьал аьлча, ала хӀума дац хӀокхеран. Буквально перед этим, значит, всё, всё, ас корта хьабоккхур бу хьан бохуш, Завгаевна Ширвани тӀекхойкхучу хенахь, тӀечуьйхучу хенахь, Куликовс йистте а йоьӀуш, хӀинца вайчарна хезар долуш. Я же говорил, что место в Лефортове бохуш, къамел деш хилла, Ельцинна хезар волуш. Я же говорил, что место в Лефортово. Ага. А где вам место, ца хууш дуй вай? Цундела юьхь-дуьхьал ма нисвеллинехь, хала ду и хӀуманаш, хӀокхарна ма-хеттара, шайна дуьхьал ала доьналла долуш болу нах дуьхьал ма нисбеллинехь, чекх ца долу кхеран. Чекхдала, значит, аьтту бац хӀокхеран, дукха къонахий бу кхарна дуьхьал Ӏаш берш. Завгаев бац. Ма ду шуна. КхидӀа ладугӀу вай цхьацца видео. Властями Чечни опять усиливается. Российская сторона, придавая вес и усиливая роль Завгаева, захотела поставить его подпись под соглашением. Дудаевцы воспротивились. И здесь добавим Лобов и Завгаев. Постоянный представитель. Полномочный представитель. Ну, нет, просто дальше документ, он есть. Нет, нет. Я вам говорю тот вариант, который будет. Вы же вам не будете. Будете выполнять? Да нет, учитывать это реалии. Ну, что вы? Если вы не будете со своей стороны выполнять. Я говорю о частности нашей. Нет, мы будем. Уважаемый господин Яндарбиев, не упрощайте. Ну что вы будете? Вы зря берете на себя такие обязательства, которые от вас не зависят, между прочим. От меня зависит та сторона. Нет, не зависит. Зря. У вас не все полковые командиры. Провокацию какую устроили? Договориться все-таки удалось. Вся российская делегация, включая Завгаева, завизировала документ. То же самое сделала оппозиция. Доку Завгаев не хотел подписывать никаких договоренностей с Яндарбиевым. Однако центр приказал, и регион ответил «есть». При этом Завгаев неумеючи скрывал свое недовольство, стараясь спрятать обиду под дипломатической улыбкой. Только министр. Распишите потом. Да, расписывайте. Пять человек подпишите. Московское соглашение с юридической точки зрения оформлено максимально просто. В нем не называются стороны, не называются и должности, подписавшие документ. Написано: «Черномырдин, Яндарбиев». Любые предложения чеченской делегации включить в соглашение слово «Ичкерия» сразу же отвергалось российской стороной. По словам министра по делам национальностей Вячеслава Индия яккха. Иза зелен гуш вегири, эти асатиня. Цуьнан юххехь справа вег вац, иза и варас вахиг хаттаге мила. Точки зрения. Ваха, и гуш ву, жима хьагуш, Ӏаш костюм янаг ба? Зелам хин эттавар Ӏаш гуйца. А, уьц, хӀара. О, сир хӀинца гуш ву. Зелам хин эттавар Ӏаш дер ву, вовс хьашт долуш ву кӀант. Иза ца войшун бокъал. Ой, субханаллах. Ой, иза-м эхь де ду шуна, валлахӀи. Иза суна войзон ваха. Войзи, ма дика ду, хьуна цхьаьна войша. Абу Муслимов Сайд-Хьасан ву-кх и. Иза Зеламхин уггар йистте накъост хилла а ву и, тахана, алхьамдулиллахӀ, дийна а ву. Цу хенахь, цул тӀаьхьа, со дуьненан юкъе лелачул, дуьненан юкъера бакъо юй, международное право олуш йолу. Цунна ворхӀ семитомник ю и, международное право охьайиллина, межгосударственные отношения йолаеллачу хенан дуьйна схьа, начиная с 17 века Гуго Гроций олуш хилла, иза яздина первый. За эти последние 300 лет ворхӀ йоккха семитомник ю и международное право включать еш. Массо а конвенци, пленный, тӀем муха бан беза, массо а пачхьалкхашна юкъера, цхьа дуьнен тӀехь пачхьалкхашна юкъера юкъаметтиг билгалъяккхархьама, иштта цхьацца яздеш, яздеш, кхаа бӀешарахь хьадеана долу и бакъо, дуьнен юкъера бакъо, йоккха ворхӀ том хилла, и ворхӀ том Ӏама а йина. ХӀокху вай накъош, хӀокху вай вежарш хьабабийш болу болх буй, массо а тӀадам ЦӀиймал кӀолий цунах, массо а оцу бакъонца нийсйина, цхьана метталче дуй, галвала йиш йолчу и мел долу кехат массо а хӀума яздина, хьалха охьадиллинарг иза ву. Амма вайна хӀокху чохь хьагуш дерг уже хӀинца доьазлахь хьагуш ду-кх вайна, и международное право бохуш долчу цу хӀуманна мах. Мел долчу хӀуманца нисдина, и кехаташ массо а куьйгаш яздина, хӀара вай гуш болу хӀара вай накъостий кхуза чу хьа ма кхаьчча, доьазлахь цхьанна а хьесапе доцуш тӀедаьккхи-кх оцу вай дуьхьал Ӏаш болчу оцу керста Ӏедало. ТӀаккха цундела тахана гуттар а дика билгалдаьлла и, сила создаёт право олуш долу хӀума дуй, не международное право, ничего, сила создаёт право олуш цхьа хӀума ду. Цундела ницкъ болуш болчу шена хетарг чекхдаккха гӀерташ дуьне ма дуй хӀара. Далла хеташ дерг чекхдаккха гӀерташ дуьне ма дац хӀара, ницкъ болуш волчу шена хетарг чекхдаккха гӀерташ дуьне ду хӀара. Шен ницкъ болу дийнахь шен харцо чекхдаккха гӀерташ вай кху вежаршна хьалха Ӏаш болу хӀара нах бу. Амма чекх ца долуш, ХӀокхеран иза, хӀунда аьлча Делах теша а тоьшуш, Делера болу берг кхин кхерам боцуш болу къонахий кхарна хьалха Ӏаш болу дела. Дала чекх ца долийта хӀокхеран. Цундела хӀинца юкъе а узийна, Завгаевга боху хӀокхара, подпиши документ. ХӀан-хӀа, дийр дац ша, боху вукхо. Моьттур ду, цунна карахь цхьа хӀума ду. Цунна цӀе я фамили ца хууш, дӀо кхоьссина йистера дӀа а вахийтина, иза цара юкъа узавар хӀун ду, хӀун баьхьана ду, цунна ойла е вай. Вообще оьшуш ма вац иза цу юкъехь. Ельцин Яндарбиев аьлла, куьг яздичхьана, цхьанна а агӀор оьшуш вац иза. Даже куьг яздинарг Ельцин вацахь, Черномырдин Яндарбиев должность указать ца деш яздина, Ичкери указать ца дина, иштта оха толам баьккхина бохуша, иза дӀакхайкхадан гӀерташ, иза чекхдаккха гӀерташ бу уьш, амма мел болчу дуьненна а гуш ду тахана вайна гуш дерг, вайна бӀаьргашна хьагуш дерг дуьненна а гина, хӀокху меттехь толам баьккхина верг мила ву хууш ду. Амма хӀинца Завгаевга куьг яздайтина, оцу меттачи хӀинца и цхьа хӀума билгалдаьккхича, аха, вай цигахь дӀахӀоттийна Ӏедал, цхьа мах болуш Ӏедал ду, Завгаевн Ӏедал. Цундела оха кху меттачи куьг яздайтина цуьнга, иза и моттаргӀанаш кхана шайн кхаржаме бахка безаш болчу нахе дӀакховдо гӀерташ, иза чекхдаккха гӀерташ бала боху кхаьрга. Нийса ши бутт балехь, август баттахь толам а баьккхина, вай тӀемалоша гӀала макъа а яьккхина, вай мохк макъа ма баьккхина, цу меттачи чу веана волчу Лебедега хаьттира журналисташа: «А что будет с завгаевским правительством? Что с ним теперь будет?» аьлла. «А оно было?» аьлла хаьттий Лебедев дуьхьал. Хетий? Иштта хӀума доху, цу куьг яздича, ца яздича, там подписали, не указали, Ичкери бохуш дерг муха эр дара. Просто кхин ша дан хӀума доцуша, и дешнаш ловзадеш бу кхараш. ХӀокхарна хетарг чекх ца даьлла хӀокху чохь, и дешнаш ловзадар ду кхара мел леладеш дерг дуй. Со ладугӀуш хьуна. Ваха, хӀинца хӀокху юкъахь Зелимхан вице-президент ву. ТӀаккха массеран хьуна жоп далур дац бохуша, цхьа Ӏоттаре гӀерташ бу-кх уьш цунна. Кхин болчу командиршах дуй, полевой командиршах. Полковые командиры бохуш бара. Цунах, цунна Ӏоттар еш бохуш цара, я боккъалла а дуьйхьа цунна дош алалур доцуш, иштта нах хилла дера боху цо иза дуьйхьа. ХӀинца, ой, шайн дуьхьал Ӏаш болчу настолько они оторваны от реальности, церан цхьа а стаг ма вац цу тӀамехь леш. И Черномырдини, и Ельцини. И вот полковые командиры не все вам подчиняются, хьайна доцург тӀе ма ийзаде боху кхара кхин шайна, хӀинца хьо Дудаев вац, ты не владеешь ситуацией, Басаев, Гилаев, Арсанов тебе не подчиняются, цундела хьайн доцург тӀе ма ийзаде, хьуна атта хир ду хьуна боху, питана туьйсуш ву кхаш кхетий, дӀо меттачи тӀемалошний, Зеламхиний, хьан карахь ма дац мел долу хӀума бохуш дуй. Полковые командиры не подчиняются бохуш. То есть даже цу командире яккха езаш йолу цӀе, нийса муха яккха еза ца хаьа кхарна, кхетий хьуна. Иза ду иза. Питана таса гӀерташ бу хӀара шо, кхо хьабаьхкина болчу, кхо вежаршна юкъе. ХӀара шуна ма хетта лидер вац шуна, хӀара шуна ма хетта куьйгалхо вац шуна, хӀокхунна подчиняться деш саг дац шуна, аьлча хӀинца, хӀа, дика ду, дера вац, хӀа, аша ма баххара ду, хӀа, да, тхайн чекхдер доцург, тхан тӀе узу йиш ма яц, хӀа, аьлла ду хӀинца кхарна, хӀа, аьлла, дӀаваха безаш бу-кх тӀаккха нах дуй. И нах бац кхарна хьалха Ӏаш берш. А барий цунна подчиняться деш вегги, хила ма безара. Ой, субханаллах. И низам ца хиллехь ма, и толам хир бацари, Абдуллай. Кхетий? Кхечу. ТӀаккха и видео кхидӀа ду вай. Соглашение с Ичкерия сразу же отвергалось российской стороной. По словам министра по делам национальностей Вячеслава Михайлова, стилистика имела принципиальное значение. Принципиальнейший вопрос, потому что, конечно, в этом документе, если написать было бы Ичкерия, то фактически признавать существование республики, которая не существует. Написано Чеченской Республики. А Чеченская Республика по Конституции входит в состав Российской Федерации. Переговоры завершились. Разговаривать тет-а-тет Ельцин и Яндарбиев не стали. ХӀинца цо цига дина къамел хӀун дара ваха. Шаьш Ичкери аьлла признать яь, и мила цига къамел деш ву цара? И къамел деш верг министр по делам национальностей Вячеслав Михайлов ву, окху меттачехьа Ельцин президент ца хилахь, оцарна хетарг окху харжамашкахь чекх ца далахь, тиша хьал хир долуш ду цаьргахь. Цундела ду ас хӀинца хьалха ма аллара, Ичкерия не была указана, это имеет принципиальное значение, из-за его же Ельцин посадил Яндарбиева, Ичкерия не была указана, цаьрца хӀинца договор цхьана а хӀуманна мехала долуш хӀума а дац, Ельцино иштта массо а охьа а таӀийна, вай Россин толам баьккхина, хӀинца вайна хетарг хӀокху чохь чекхдаьккхина, цундела цхьа кхана харжаме бохуш болчу нахана кӀажаш детташ, Ельцине кхаж тасар бен, кхин цхьа а кхин агӀор юьсуш яц шуна аьлла, хӀинца оцу шайн къоме дӀакховда гӀерташ дерг, иза ду-кх церан массеран чекхдаккха гӀерташ дерг, кхетий хьо? Федерации. Переговоры завершились. Разговаривать тет-а-тет Ельцин и Яндарбиев не стали. На следующий день, оставив делегацию оппозиции консультироваться в Москве, Ельцин улетел в Грозный, словно давая понять, кто хозяин сегодняшнего положения. Можно только представить реакцию дудаевцев в первые минуты после известия о подобном шаге российского президента. Но идти на конфронтацию и со скандалом покидать столицу Яндарбиев не решился. Убедившись, что встретиться с московской прессой ей не позволят, делегация во вторник вечером вылетела обратно в Ингушетию. В Слепцовске поведение Ельцина глава чеченской стороны комментировать отказался. Комментировать действия президента такой огромной страны, который таким образом провёл так называемую поездку, я бы не хотел. Во всяком случае, вы были проинформированы о том, что он собирается в Чечню? Нет, абсолютно. Кремль получил всё, чего так желал. Дудаевцы получили максимум, что может позволить себе Кремль. Переговоры рабочих групп пока не начались. Начнутся ли они в новые сроки, неизвестно. Но ясно одно: без них соглашение Черномырдин-Яндарбиев останется договорённостью только Видео. Ваха, Ельцин Зелим Москвахь волуш веана-кх, Нохчийчу веаний? Веана дера. Хьалха дийна схьа журналисташ берш, ва цу юкъахь Ельцин вайна ма-хетта берт вогӀур ву шуна бохуш, хӀорш тешабеш, оцу вай делегаци юкъе веана волу и накъост, Ельцино цу бухахь кечдина мел долу хӀума хьалха дуьйна схьа шай бина, шай тешам бехка кечам хилла церан. ХӀинца вай хӀокху чохь, вай хьовсуш долчу хӀокху видео тӀехь вайна хьагира-кх цкъа дӀаяхьийтина йолчу протоколана цхьана а агӀора дери ца дина цара, шаьш куьг яздина барт бина йолчу. ХӀорш дӀабахарехь, иштта вовшийн юкъехь барт беш, дуьненан юкъе лелаш йолчу бакъонца хӀокху вай накъосташа кечйина дӀаяхьийтина протоколана цхьана а хӀуманна дери ца дина цара, цхьа тешам бехк боху. Чу вахана Зелим дӀа ма кхаьччехьа, дуьхьал хӀара шай марионетки кхуза охьахаийр ву аьлла, и стол иштта дӀа а нийссина дӀахӀоттаяра, шозлагӀа тешам бехк боху. Ельцино цу чохь дина долу къамел, оцунна лерг юххуьйту, тӀарби духуш доцуш долу и къамел дуй, иза кхозлагӀа, доьазлагӀа, пхоьазлагӀа тешам бехк боху. Я дуьхьал охьа а хиъна, ас хӀума ца бина, вайшиъ цхьаьна кхетар ву аьлла, къамел деш бохуш долу къамел, иза боьазлагӀа тешам бехк боху. Цул тӀаьхьа шайца къамел дина, кхана кхин а дан дезаш къамел ду вай аьлла, хӀорш теша а бина. Ӏуьйранна дуьйна схьа хаьхкина кема а гӀаттийна, Нохчийчу а вахана, аша толам баьккхина, и нохчий вай охьатаӀийра, селхана хьа а веана, ас мел бохучунна тӀе куьг яздина, Яндарбиев, вай мел бохучунна тӀе деара, толам баьккхина шуна, уре, уре, аьлла, шен и предвыборная кампания иза а яхьаш, Нохчийчу веана Ельцин. ТӀаккха Нохчийчу веана аьлча, къаьстта, Теречный район веана, иза веана, гӀала ца веана, я, из ма ду уггар интересно дерг. ГӀала веана цхьана аэропорт Северный цхьана миноте охьа а воьссина, цигара гӀаьттина, на Теречный вахана, как бы нахах кхета воьду ша. ТӀаккха на Теречный цига охьа а хӀоьттина, предвыборный кампани йолчу хенахь, хьуна хӀун еза? Суна машен яа аьлча, машен ло, демигали да аьлча, демигали ло, школа туйр ю аьлла, иза аьлла, важа дийр ду аьлла, важа аьлла. И, ну, ши реклама еш ву-кх, предвыборный кампани еш ву-кх, Шамалс кхайкхам би цу метталчехь. ХӀара предвыборный кампани еш ву бохуш лелаш волу накъост ца хууш Нохчийчу охьа хой? Оха каравахь, тӀаккха оха предвыборный кампани цунна йийр ю аьлла. Цундела тоьшаш ма вац, муха эр ду хьоьга, жить-то хочется баьхна, гӀазкхашна а дайна, ваха лууш ма ву, дарже, цкъа дарже ваха лууш ма ву, вала лууш ма вац. Цундела Ельцин на Теречный районе охьа а воьссина, цигахь дӀай-схьай шен бӀаьрдахкашка дӀай-схьай а кхоьссина, избиратель вогӀуш верг, иза шена эцалуг эца а эцна, значит, ларъера Ельцине Нохчийчуьра. Кхетий? Ша кхин шен ФСБ, ФСО, Министерство обороны, Министерство внутренних дел, цхьа 15 хьо дуьнен тӀера миллионаш шена гонах хьуьйсуш, ша ларвеш, зӀаьнеш шен доллушехь, хӀетте а тоьшаш вац, кхин шайн кӀелхьарвер ву, хӀара нохчий хьалабаьхкина болу хӀара вайн накъостий, Москваха а битина, дӀо меттачу вай кхана а дан дезаш къамелаш ду, переговораш ю шуна, хӀара цига охьа а ховшийна, ша юхаваллалц кхин меттах ца бовлийта, го а бина, окружить бина, иштта латтийна цо хьаш, кхетий? Фактически заложниках. Фактически заложникаш бу-кх уьш, кхетий, дой? ТӀаккха ойла яхь, уьш кхоьруш хилар, дой. Ойла яхь, иза мел кхоьруш ву. Оццул кхийрина, и шен са мича дӀа воллуш ву те, субханаллахӀ, дой. Иштта хьабаьхкина тахана хӀинца хӀокху Слепцовский охьабийсина бу хӀара вай вежарий. Со ладугӀуш ву. Ваха, ас дуьххьара делла хаттар дацара, нохчийн делегаци агӀор пресса хӀунда яцара цигахь аьлла. Цунна жоп ца делира ахь. Лур ду элира. Дела, дика хаттар ду иза, хӀинца. Аса цу вай журналисташка а дели ас и хаттар. ХӀинца хӀара вай вежарий эр ду вай, метталчехь шуна гуш бу кхарш, Дала сий дойла кхеран тахана болуш боцучеран, Дала гӀазот къобал дойла кхеран тахана болуш болчеран, Дала сий дойла кхеран, цу хенахь хӀокхара хьегна долу къа, хӀокхара нохчий хьалаайдина долу сий, хӀара дуьне мел лаьтта. Адаман дицлур дац, хӀокху дуьнен чохь хӀокхара хьалаайдина долу сий. Амма бакъду тахана, АллахӀ декъала войла Зеламха, хӀокху Зеламхин доьналла кхаьчна, иза иштта хӀинца вайна ма-гарре, хӀокхо иза шен метте охьа а хаийна, и Россия юй, хӀокхо иштта и чекх ца даьккхинехь, вайна хаза нехан санна чӀогӀа юьхьӀаьржо хир йолуш некъ бара. ХӀара чӀогӀа муха эр дара вайга, чӀогӀа кхераме некъ бара хӀокхара цига баьхнарг. Дуьйцуш санна а доцуш, чӀогӀа кхераме некъ бара хӀокхара цига баьхнарг. Амма шайн са дӀадала бала а, кийча а болуш, цу Делан новкъахь хьажа хилар баьхна долуш, хаза нехан санна чӀогӀа беркат дели хӀокхара цига баьхна болчу некъан. Ас хӀокхаьрга ма гӀо баьхнехь, иштта Аллаху акбар бохуш, цу чу эхна аша, кхетий дой? Аллаху акбар бохуш, хӀокху метталчехьа, хӀокху метталче охьа а бийсина аша, кхетий дой? Цундела иштта шайн гӀазот дихкина аша боьлхуш болу дела, беркат даьлла хӀокхеран некъан новкъахь, хӀунда аьлча август баттахь вай толам ма баьккхинехь, цхьанна а стаге, Ельцинига цхьанна а стаге ца хоттуш, вала вежан волу операци а йина, вала вежан волу Ельцин, операци ма вигнехь, оцу дарже кхача гӀерташ волуш, цӀе еш санна цу дарже кхача гӀерташ воьдуш волу Лебедь, оцунна некъ баьккхи, хӀокхара цига а бахана Ельцинах дӀакхетар хила долчу баьхьано. Аша цига бахана Ельцина дӀакхаьчна ца хиллехь, юха Нохчийчу а веана, август баттахь вай толам ма баьккхинехь, хӀокхаьрца царна хьакхета гӀертар вацара Лебедь, хӀунда аьлча Лебедьна а хаьара, ша Нохчийчохь машар хӀоттабой, ша тӀом сацабой, Ельцина дан ма ца делла. Ельцина мел лелийнарг духу ма де хьуна август баттахь, тӀемалоша чу а бахана, гӀаш толам а баьккхина. Кхетий дуй? Бисмиллахь аьлла, мел долу дуьне цецдоккхуша, и толам а баьккхина, хӀокху къонахаша, вайна хетарг, и толам ма баьккхина, тӀаккха Лебедьна некъ бели, хӀинца аса ваха а вахана, хӀокхаьрца царна машар бахь, тӀаккха со охьахуур ма ву Ельцинан метте. ЧӀогӀа цхьа иштта беркат дели хӀокхара, иштта цхьа цӀеначу ойланца ши цхьа гӀазот дихкина дӀабаханарг кӀентий, хӀара къонахий хилар баьхьна долуш ду, хаза нехан санна. Иштта Аллаху акбар бохуша, дола а дели хӀара, Аллаху акбар аьлла, дӀа а дирзи хӀара ду. Кха Дала сий дойла хӀокхеран. ХӀинца хьо хезаш вуй, Абдуллай? А, хезаш ву. ХӀинца ахь дина долчу хаттарна жоп лур ду ас, хӀунда аьлча хаза нехан санна чӀогӀа мехала хаттар ду иза дуй. ХӀинца ас и хӀунда хоьтту аьлча, ваха, и за кадром цигахь дисина дуккха хӀуманаш дуккха схьадеш хьахади, суна сахьта чӀогӀа мехала долуш, чӀогӀа хаа дезаш долуш нахана дуй. Масалан, Басий Шамил шен дина омар царна цуьнан ваша Ширванис чохь Аллаху акбар аьлла мохь тухуш и чу вахара, тӀаккха кхидолу цу чохь, оцу Завгаев дина хилла долу къамел, кхин дуккха хилла долу хӀума цигахь хилла дерг лелларг ца девзаш диснакх, и ца хилар бахьана долуш суна схьахетара. Иштта дуй. Аса-м хаьттий, бакъдерг аьлча, со чӀогӀа цецваьлла вара цу хӀуманах, иза муха нийсаделла. ХӀинца, масала, Зелан гӀолчий гистехь массо а хенахь хуьлуш, вай президентский канал яра, Дала декъал войла, хӀинца воцуш ваьлла хезна суна, Салман вара, Умаров Хазман яра, Абу-Муслимов Сайд-Сейлам вара, массо а хенахь Зелан гӀолчигахь хуьлуш бара уьш, амма цу Москвахь ца нисбелира уьш. Иза муха хилла ду аьлла, аса, хӀинца, масала, оцу гӀуллакхана Жоьпаллехь, Удугов Мовлади вара, министр по делам печати и информации. Цигахь аса хаьттича, дӀогара Москвахь ша интервью елара, юхавелча, дуккха прессо осветить ма дира иза, амма ша цу хӀорш вовшах къовсабелла болчу цу къовсаман юкъахь цу чохь хилларг гӀазкхий НТВ, РТР бен кхин каналаш яцара. А цу чохь вайн нохчийн журналисташ хилла, и президентский канал ерг, я Абу-Муслимов Сайд-Сейлам ерг, цхьа камера йолуш вай уьш хилла, нагахь санна цара и хьа ца гайтинехь, хӀинца йоцуш хир йолуш яра кхара вайна хьа мел оьттина дохур видео, хӀорш сурт. Шайн гӀуллакх чекхдаккха, Ельцина чин хьалаяккха, шайна ма-хуьллу и компиляци йина, и видео дӀаясса а тесна, цара и дӀаеллехь, иштта цара иза гучу ца яьккхинехь, вайн тахана иза хилла ца хилла хууш хир дацара, гӀай дуьненна а хууш дацара. ТӀаккха шайн синош а ца кхоош, оцу автомат гиъ тесна лелаш болчу тӀемалошна йистехь, и мел дерг снимать деш, и истори, вай тарих снимать деш лела болуш болу, и вай журналисташ, уьш цара дӀабигнехь, мах бина а ца волуш йолу, и ша ма-дарра, хӀинца аса хьоьга дуьйцуш долу и сурт вайна хьан хӀуттур дара. Лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать олуш ду-кх дуй. ХӀунда ца бигира аьлча, шайн дагна ца деара боху Мовладис, тӀаккха иза шайн дика хуур ду царна, ас тӀаккха журналисташка оцу вай президентский каналехь цигахь хилла болу и журналисташ болуш бу тахана, Сайд-Сейлам волуш ву, Хазман йолуш ю, уьш Дала могуш-маьрша лелабойла. Шаьш цига хӀунда ца кхечира, оцу делегацин куьйгалхошка оцу, шаьш цига дига Жоьпаллехь болчу министрашка цаьрга хатта деза хьан аьлла, цара соьга жоп дели, тӀаккха хӀунда ца бигира аьлча, сан царна сан ала хӀума дац, амма ас цхьа хӀума эр ду. Цу гӀазкхаша юха а боху, ас и хьа ца гайтинехь, вайна хӀара хуур дацара цу чохь хӀун хилла. ХӀара оцу хьалхарчу тӀамехь иза популярный хӀунда бацара цу Россехь, иза Ельцина и тӀом сацабар оццул чӀогӀа хӀунда лууш дара аьлча, оцу телевидени, радио, массо а чохь, Нохчийчохь боьдуш болу тӀом, бойуш болу нах, лаьтташ йолу къизалла, юхаеш йолу гӀишлош, и мел долу хӀума дийнахь а, буса а гӀазкхаша вайчара дӀагойтуш дара дуьненна а, гӀазкхашна а. Цундела цхьанна а стагана дезаш бацара и тӀом. И тӀом сацабар оцу Ельцинна толам баккхар условие яра, иза тӀом саца ца бича, иза толам цунна хир боцуш ду. Оццул чӀогӀа и тӀом дӀагойтуш лелаш болчу журналистийн белхан мехала хилар хьагойтуш дара-кх цо. Амма шолгӀа болчу тӀамехь хӀун хили? ШолгӀа болчу тӀамехь тӀевеана волчу гӀазкхийн куьйгалхоша и массо а хӀума тидаме ийци цара, уггар хьалха цара динарг, гӀарс аьлла, ша чу бахкалехь гу баьккхина Нохчийчу дӀа а къевлина, цхьа журналист чу а ца вуьтуш, цхьа журналист чуьра ара а ца волуьйтуш, шайн лууш йолу къизаллаш хьалелийра цара Нохчийчохь. Ткъа дуьненан юкъе дӀогӀу цхьана Европе вахана волчу хенахь оцу гӀазкхийн куьйгалхочуьнга Путинга цхьа журналисто хаьттира: «Вы же там убиваете тысячи людей, жестокости, женщин, детей, стариков. Как вы можете?» аьлла, цо хаттар хӀоттийча, Путинс хӀун элира хаьий хьуна? Путинс буквально элира цо: «Имена, пароли, явки», элира цо, шайн КГБист хилар хьажам терра. «Имена, пароли, явки», то есть шайн тоьшаллаш хьадал, «предъявите ваши доказательства» бохург дара и дуй. А доказательстваш ма яц. Снимать дойтуш стаг вац, журналист вац, ара волуьйтуш вац, чу вуьтуш вац. ТӀаккха предъявить дан хӀума а дац, тӀаккха вийна волу 300, 500 эзар Нохчийчохь адамийн, 43 эзар 12 шо кхачаза долу берашийн, ах миллион даймахкахь боьхна лелаш болу нахий, тӀаккха уьш мел берш, как бы, боцуш бу-кх, хӀинца дӀагайта и доказательстваш ца хилча. ХӀинца цу хенахь 30 шо хьалха, кегий нах, ас цхьа хӀума эр ду шуьга, информация, как она действовала аьлчи, мел долуш дуьненан юкъехь, Нохчийчохь бара церан журналисташ, йевзина лелаш цхьа четыре самых известных мировых таблоида эр ду-кх вай: BBC, CNN, Associated Press, Reuters. Оцеран массо а дуьненан маьӀнехь шай-шай корреспондентский пункташ яра, лелаш журналисташ бара, худо-бедно керстанех шай, уьш бара-кх, цхьа бусалбанеха корреспондентский пункт яцара шуна, цхьа бусалбанех пачхьалкхан журналист вацара шуна Нохчийчохь. Оцеран бен. ХӀокху тӀаьхьачу 10-15 шарахь гучуяьлла ма ю Аль-Джазира масала. Цундела оцу BBC, CNN, Associated Press, Reuters, цара хьалтӀайоьхна йолчу таблоидехь церан новость, иза новость хуьлуш яра, иза кхидӀа мел йолчу журналисташа дублировать еш яра, дублировать йинчул тӀаьхьа цунах новость хуьлуш яра. То есть и кхо-йиъ, хӀун иза дуй, и средства массовой информации карахь болуш болчу наха шайна луъучу агӀор и информация дӀаяржа йиш йолуш бара-кх церан, вай дуьне мел ду, шайна луъург дӀакхачо йиш йолуш. А церан уьш карахь йолуш берш муьлш бу, вайна хууш ду-кх, вай ца дийцча. Цундела Путинна оццул лелийна къизалла байъина нах иза боллушехь, «предъявите ваши доказательства» аьлча, доказательстваш яцара, тӀаккха уьш ца хилчи, Путин бехке воцуш верг хуьлуш ву-кх, дуй, цунна бехк бац. Амма тахана иза масала хьаоьцу вай, ГӀазза. ГӀаззехь долуш долу сурт, хӀинца хӀокху дуьненна тӀера мел долу герз, ницкъ болуш чугӀертанчу Израилан дуьхьал баккха цхьа грамм ницкъ бацара-кх ГӀаззехь Ӏаш болчу оцу Ӏарбойн, палестинцийн. Амма оццул церан ницкъ боцушехь, цу ГӀаззехь Ӏаш болчу цу массо а бахархойн цхьацца телефон яра церан карахь. И вот эти телефоны решили, ну, фактически исход этой войны, хӀунда аьлча Оцигахь мел волу вахархо, каждый из них был BBC, CNN, Reuters, Associated Press. Цара снять йина чу мел кхоьссина йолу кадр 2 миллиарда бусулба наха дублировать еш яра, муьлхха йолчу информационной площадке алгоритм эр ду-кх вай, дуй, работает по этой системе. Раз аьлла, просмотраш, массо а хӀума хьала ма яьллинехь, всё, это набирает виральное видео олу цунах, дуй. Иштта, цундела Нохчийчохь доьдуш долу хьал, резня за закрытыми дверями элира цунах, дуй. Иштта дисси и хьал, хӀинца деха жоп доцуш санна, оццул вайн тӀехь латтийна къизалла йолуш. А Палестинехь дерг тахана мел долчу дуьненна гуш ду, толам баьккхиний Израило? Ца баьккхина, валлахӀи. Но цу чохь-м шайна ма-луъу къизалла лелайо цара, хӀинца бохкуш бу уьш цигахь. Сацош яц цара ваха. Шадерг освещать деш долуш, царна цунах цхьа плюс хилла-кх хьагуш ма дац. Суна хаьттича, освещать деш дац цара хӀун дийр дара цара. Собар де, хьажал, хӀинца плюс дац баха, тахана мел долчу дуьнен чохь, цу чохь латтош йолу къизалла ма хӀинца а саца ца елла. Амма мел долчу дуьнен чохь селхана сомара ладоьгӀча, корта со жуьгти ву аьлла, пестина аравала йиш яц со бохуш, массо а жаловаться деш бу-кх уьш. Испанехь, Европехь, Англи, Франци, дуьнен тӀе европейский пачхьалкхаша геноцид в Газе, осудить Нетаньяху, его министра обороны аьлла, Международный уголовный суд подключаться деш мел долу дуьне ду. И тахана, суна ца хаьа, Делан карахь ду хир дерг, дуй, тахана оккхул мы жертва Холокоста и так далее, тысячелетиями гоняли, изгоняли бохуша, и иштта хӀинца аса лелла болу жуьгтий, хӀинцачул тӀаьхьа иштта хир дац церан хьал. Хетий дуй? ХӀунда хир дац аьлчи, вот это и массо а палестинций буйна йолуш йолу телефон юй, это оказалось дуккха чӀогӀа герз хилла-кх и, дуй, Израиле танкаший, самолеташий бомбанийн. Цундела оцу с камерой или с телефоном араваьлла волчу стеган оцунна буйнахь дерг уггар доккха долу герз ду, и бакъ долу дош дуй, оцу телефонца даккха а доккхуш, ахь дӀагойтуш долу Палестинера делахь, Нохчийчуьра делахь, и бакъ долу дош, цунна мах хадийна вер вац, цул доккхаха, цул чӀогӀа герз дац. ТӀаккха иза дӀагайта ца хили вай шолгӀа болчу тӀамехь. Иза дӀагайта ца хили вай хӀокху вай вежарша оцу Москва боьлхучу хенахь, и журналисташ просто хьаэцна шайца поставить условия, тхуна лаьа шучара санна, хӀокху чохь мел доьдуш долу къамел тхайчара тӀедоккхий. Иза дӀадигнехь, иштта дӀабигнехь, мах бина а воцуш тахана, тоьшалла хир дара вайн, дуй. Со вена хьуна. АллахӀ реза хуьлда, Ваха. Ваха, хӀинца и тӀаьхьара, хӀинца вай дийцинчунаха, хӀинца и цигахь хилла йолу переговорш, Зелимхи, цуьнца хилла болчу, цуьнан делегаци, гӀазкхаш царна, и в итоге цунах хилла йолу решение хӀун яра церан? Ас хаттар, дашо, хаттар хӀунда деш ду ас? Йо, и цхьа, вроде бы цхьа мирный договор санна цхьа аьлла хилла йолу церан встреча яра иза. Но цул тӀаьхьа ши бутт баьллачул тӀаьхьа, 6-чу августехь юха гӀали чу а бахана, гӀала хьа а йоккхуш, тӀемаш гӀуллакх. То есть после этого ма ду и шадерг. Результат ас эр ду хьоьга. 27-чу майехь хӀара вовшахкхетар ма-хиллинехь, цул тӀаьхьа Назранехь переговораш йолаели. Назранехь переговораш еш хилларг, хӀинца ас и вуьйцург хилла Тихомирови, Дала декъала войла, Аслан вара. ТӀаккха блокпосташ дӀайохур ю, машар а бийр бу, иза а бийр бу дохуша, иза Назранехь переговораш еш 10 июня хӀунда долийна аьлча, 16 июня Ельцине харжамаш ма бу, тӀом сацийна, йоьлхуш переговораш ю, барт хуьлуш бу, тӀом соцуш бу, вай толам баьккхина бохуша, и ша и дӀакховдийна болу, и ша халкъе некъ а иза дӀакхехьа ма беза цара. Цундела и переговораш йоьлхуш йолуш я в первом туре Ельцино Значит, оцу коммунисташна толам ца баккхабели, 35% Ельцина хили, 32% коммунистийн хили. То есть цхьана тера боьлхуш бара уьш. ТӀаккха 50% сов харжамашкахь кхаж ца тесчи, шозлагӀа болу харжамаш назначить бира цара, сан кхетамехь, на 3 июля цу шарахь. 3 июль тӀекхаччалца тхо барт беш ду, тхо иза деш ду, тхо важа деш ду бохуш, дӀабаха ма беза иштта. Иштта Назранехь кхин а барт беш ду, иза деш ду бохуша, и шай олуш там бала, и татий гота дӀа а яьхна, 3 июля толам баьккхи Ельцино. 3 июля ша толам боккхушехьа, 10 июля уже шайца дӀай-схьай лелаш, мичахь ду, хӀун ду, массо а хӀума, делегаци мичахь, нохчий къомана куьйгалхой мичахь бу, аш массо а мичахь бу хууш ма ду царна. Мелла цхьаннахь махкитехь вовшахкхеташ бу, вукхунахь вовшахкхеташ бу. КхоалгӀачу июлехь шаьш толам боккхушехь, итталгӀачу июлехь махкитий дӀа шар йира цара тӀе бомбанаш йиттина. Иза мел долчу дуьненна а хьагина сурт ду иза дуй. То есть шаьш толам баьккхира, всё, кхин шу царна тхан дан къамел дац, шу оха атар, шу оха хӀаллакдар бен. ХӀунда аьлча оха бохучунна тӀедогӀуш дац-кх шу аьлла. Аха, дика ду тӀаккха, дуй, иза аша динехь, тӀаккха тхо а макъ ду-кх, алхьамдулиллахӀ, аьлла, меттехьа хаза вовшах а кхетта, август баттахь гӀала чу а бахана, хӀокху мел долчу дуьненна ган а гойтуш дуй, 858 вара моьтту суна дуй, шайн дегӀан гӀазот а дихкина чу а бахана болчу оцу тӀемалоша баьккхина болу толам, тахана хӀокху мел долчу дуьненан военный академехь тахана рассматриваться деш бу хьуна, Абдуллаев. Как это было возможно? Кхетий? Во всех военных академиях мира вот эта вот военная операция рассматривается сегодня. ХӀунда аьлча, дӀогу штурмовать еш, уьш хьабахий, дӀабахий ма ца гӀиртара вай тӀемалой дуй. Массо а и гӀазкхи лаьтташ болу, фактически 35-40 тысяч эскар дара хьуна цу гӀали чохь, самый укреплённый город мира. Чу а бахана, и церан мел лаьтташ болчу и меттигаш блокировать йина, кхетий? ТӀаккха уьш разблокировать йина, ара мел бовлу болчарна тӀе герз детташ, охьа оцуш, оцаьргара герз схьа а доккхий, цул тӀаьхьа арабовлуш тӀе оцуш, тӀе етташ, тӀе оцуш дуй, ши де а дели, кхо де а дели, тӀаккха блокировать беш лаьтташ болчаьрга, ва дадай бохуш, маьхьарий бетта бийлабели, тӀаккха и мел долу хӀума, хӀара дуьне мел ду, иштта, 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 ша ма-дарра дӀакхайкхадеш лаьтташ, Мовлади а вара цу хенахь, ма-дарра аьлча. ТӀаккха иза хезаш хӀара мел долу дуьне а дара, лерг тӀе диллина, цу гӀала чохь боьлхуш болу цу тӀамнаш дуй. Иштта баьккхина толам бара и цу бусалба вежарш, кхетий, ша гӀазот дихкина арабевлла болчу цара. Иштта баьккхина толам бара и. Цундела цунах хӀун хилар аьлча, кхин цаьрца царна кхин дийца къамел доцийла ма хиънехь, цхьана а агӀора барт бан шаьш делла долу дош лардан, цхьана а агӀор цаьрца дийца хӀума доцийла ма хиънехь, тӀаккха муха дарий, Жохар, Дала декъала войла, цунна олуш цхьа хӀума дара-кх: слабость противника для России — это всё равно, что красная тряпка для быка, олуш дуй. Шаьш слабый доцийла, окхара дӀагайти-кх царна баха а бахана. Август баттахь аш чу бахалехь, Жохар ша дийна а волуш, март баттахь, 96-м году март баттахь чу а бахана, иштта гӀала схьа а яьккхина, хаза нехан санна дика репетици а яра хьуна цу вай тӀемалой йина. Август, и операция «Джихад», иза-м хьалхара хилла дацара, цул хьалха март баттахь чу а бахана, хаза нехан санна тухуш, толам а баьккхина, цул тӀаьхьа арабевлла уьш, гӀазкхашна тарделларг хӀун дара аьлча, хӀинца август баттахь чу ма баьхкинехь, шина-кхаа дийнахь, диъ дийнахь иштта туха а белла, шайна яккхалург яккха а яьккхина, юха а арабевлла бу хӀорш аьлла, Шайн цу блокпосташ чохь, шайн цу местах дислокации дӀа а къовлабелла, дӀа а чӀагӀбелла, Ӏаш бара уьш, хӀорш ара ца бовли. ХӀорш ара бовла бахана бацара цу чу. Цундела блокировать беш, бат ара хьаьж-хьаьжнарг, новкъа ваьлла-ваьлларг охьа а оцуша, иштта баьккхина толам бара и. Дала ша хьабелла толам бара и. Со ладугӀу шуна, Абдулла. Ваха, цига переговораш яхана хилла делегаци яцара уьш, муха хаьржина бара уьш? В общем, цхьа барт хилла бахьана хилла веза уьш цига. Хаьржина Государственный комитет обороны яра, Зеламха куьйганахь волуш дуй. Вассо вовшахкхетий, Зеламха Аслан, Шамиль, Хьамзат, Мовлади, Мовлен, Ахьмад, Ваха Арсанов, мел берш вовшахкхетий, барт бой, мила вохуьйту вай цига? Мила хьашт ву? Къамел дан хуур верг. Вайн дезарг, вайн ала ма-деззара чекхдоккхуш берг, уьш муьлш бу аьлла, иштта. Иштта дӀабахийтина нах бара-кх уьш, иштта билгалбохуш бара-кх уьш, шайн пачхьалкхан низам дара-кх цигахь хила ма-деззара лаьтташ дерг. ЛадугӀу шуна, Садула. Алла реза хуьлда. ХӀинца, Ваха, и вай оцу цигахь хилла йолу оцу встречан хьокъехь дуккха дерг хьахади вай, дуккха дерг дийца а дийци. Суна сахьтехь дуккха болчу нахана, в том числе и суна цигахь хилла лелларг ца хууш дерг довза а девзи. ТӀаьхьара, къаьсттина цунах хӀокху тхан эфир дӀайоьзар ма хир яц вай, кхин дистхуьлуш Ӏийр ду вай. Делахь а хӀинца и встреча хьокъехь, и хилла йолу переговораш хьокъехь, хӀинца вай тахана и дийцина долчун хьокъехь цхьа жамӀ деш, тӀаьхьара цхьа хаттар ду-кх сан. Хьо, Ваха, тхуна массарна хууш ма-хиллара, Ӏедал балхахь хилла а ву хьо, тайп-тайпана даржанашкахь хилла а ву хьо, тӀаккха тайп-тайпана махкашкахь лелла а ву хьо. Наха лелош йолу политика а йовза хьуна, Ӏедал белхаш тайп-тайпана пачхьалкхашкахь муха, церан структура муха ю хаьа хьуна. ХӀинца вайна и Ӏедал дуй, иза хьоьга хаьттича, муха хила дезаш ду вай и Ӏедал? Дика хаттар делира, Ӏедал муха хила деза. ХӀокху вай шена дуьхьал кхеттан, цу чуьра арабелла хьабаьхкина болу хӀара вай бийцаш болу хӀара вай бусалба вежарий. Шен царна къамел дина хьабаьхкинчул тӀаьхьа, оцу Ельцино хӀун элира хаьий хьуна, Абдуллай? ХӀинца цу чохь хилла болу, мила ву и, тот же министр Михайлов верг, цу верг, кхано цул тӀаьхьа цхьа вовшах детталуш, са а цаьрца, кху вай вежарий кхин а дуккха къамелаш ма хиллий-кх. А цигахь хьадуьйцу цо, вы знаете, чего Ельцин сказал, бах цо, Борис Николаевич, после того, Яндарбиев делегация ушли из Кремля? Что он сказал дальше? А эти ребята мне понравились, элира бахар, кхетий. Кхетий? ТӀаккха Ельцин, малар дезаш велахь, муха делахь, цхьа муха эр ду хьоьга, цхьа личность вара-кх и дуй. Цуьнца можно было говорить. ТӀаккха критика, средства массовой информации, кхин а шайн цхьа информаци дӀай-схьай а кхоьхьуш, иштта цхьа паргӀато яра цунна, иза волчу хенахь, оцу адаман. Тахана гӀазкхийн махкахь, Нохчийчохь йолуш йолу и паргӀато гуш ю-кх вайна, субханаллахӀ. ХӀинца Ӏедал хӀунда оьшу аьлла, вай цу тӀехь ойла йича, хӀунда оьшу те Ӏедал? СубханаллахӀ. ХӀунда оьшу аьлча, цул а коьрталла хаттар, муха хила дезаш ду иза? Хьо дийшина стаг муха, хьуна ца хаьа, муха хила дезаш ду? Ца хууш дийцина дац хьуна ас. Суна хаьа, делахь хьоьгара жоп дезара тхо. Цхьа Ӏалашо хила еза цу Ӏедале, Ӏабдуллай, Ӏедал хӀунда оьшуш ду аьлча, шен къоман юкъахь нийсо латтае, и къам маьрша хилийта и Ӏедал оьшуш дацахь, кхин сен оьшуш ду суна хууш дац. ТӀаккха шен къоман юкъахь, шен махкахь нийсо, хӀун нийсо ю цу Ӏедало латтийриг, и Делан низам доцург. Кхин нийсо хила йиш юй и? Вай нохчий ду, вай бусалба нах ду, вайна хууш ду и кхин нийсо хила йоцуш, хила йиш йоций. ТӀаккха юй вай и нийсо тахана? И нийсо яц вай тахана. Амма хӀинца низам латто дезаш ду ма аьллехьа, цхьа порядок бохуш долу хӀума ду-кх, и цхьа порядок латто еза Ӏедало аьлча, еза, валлахӀи. Порядок латто, цхьа зуламхо верг, кхин верг цу Ӏедало сацо ма вези. ТӀаккха цхьа кхерам тесна, хӀокху Ӏедална герга сан цхьа хӀума чекхдер дац, сан зулам дан аравеллехь, сан зулам чекхдер дац, аьлла, оцу Ӏедална герга кхерам хила беза цу зуламхочунна, шен и зулам чекхдер дац аьлла. Амма нагахь санна оцу Ӏедале Ӏалашо оцу къомана кхерам тасар делахь, иза, масала, сан даг чуьра, валлахӀи, бакъ ма ду, и сан даг чуьра, иза хиллачу хенан дуьйна схьа, мел долчу дуьненна даьржина дӀадахара и сурт. Сан даг чуьра дӀа ца долуш ду, и сурт цхьаъ ду, Ачхой-Мартанехь некъ юккъе охьа а кхоьссина, Ӏиллина долу цу 17 шо кхаьчна долчу цу жима стеган дакъа дуй? Оцу некъ юккъе охьа кхоьссина Ӏуьллуш цу 17 шо кхаьчна долчу цу кӀентан дакъа а долуш, цунна тӀе а дахана, иза хьаэца ца хӀуттуш, цуьнан дай-наний а долуш. Оццала кхерам ахь цу къоме, цу халкъе тесна хилча, валлахӀи, и кхерам тасар хьан Ӏалашо елахь, и Ӏалашо хьан кхочуш хилла хьуна. Кхетий? ВаллахӀи, эр ду-кх ас, дуй, суна 65 шо кхаьчна ву со, сайн хене кхочуш, суна хӀинца сайна хезна, и сан дайша сан къоман юкъахь дуьйцуш хезна ма дац суна, и санна доцу хьесапе вай къам дер ду аьлча. ВаллахӀи, нохчийн къоман Ӏедал зударийн хачеш чу хьоьжур ду тхо бохуш, иштта лаьттар ду аьлча, суна хьахеташ цхьа да тешар ма вацара вай кху хене долуц. ВаллахӀи, воккхачу стагана юьхь тӀе кхуьйцуш, жима стаг хир ву аьлчи, вай тоьшур ма дацара, вайн гина хӀуманаш ма дац иш хӀинцалц. Амма тахана вайна хьагуш дерг, со Ӏедале белхало ву бохуш болу нах бу-кх вайна иза леладеш берш. А хӀун даьллера цу воккхачу стаге, хьо цунна юьхь тӀе кховдал? Тахана шен махка Делан мостагӀа чу а веана, шайн динах, шайн махках, шайн сийнах вохо гӀерташ, и Делан мостагӀа волчу хенахь цу мостагӀчунна дуьхьал ваьлла вара-кх и кӀант. Оцу кӀантана тӀеоьттина волчу дас: «Дала гечдойла хьуна, сан кӀант», – аьлла, цунна юьхь тӀе кховдуш ву-кх и, со Ӏедал белхало ву бохуш волу стаг. Дала хаза куц, кеп делла. Кхетий дуй, хаза юьхь-сибат долуш вуй, хьалаоьцуш кӀант ву-кх и хьан гуш верг вайна. Оцу воккхачу стагана юьхь тӀе кхуьйцуш ву-кх и. Шуна хезий ца хаьа суна, валлахӀи, суна ца хеза. ТӀаккха вайн маршо хӀунда еза аьлла, вай хаттар кхолладелчи, хӀинца масала, эр ду-кх вай, оцу Украине боьдуш болу тӀом вай цӀерачу Ӏедало баьккхиний? Ца баьккхина, валлахӀи, дан. ТӀаккха и санна болу тӀом Москва белахь, миччахь а харцчу Ӏедало баккха ма баьккхинехьа, и харц тӀом баьккхина, и шен харцо тӀеяккха гӀерташ, кхечу къаьмнашна къизалло лелош, и вайна мел лелийнарг цига а лелош, иштта лелаш хилчи, и санна долчу харцчу Ӏедална хӀан-хӀа ала Ӏедал деза вайна вайн махкахь. И маршо вайгахь йоцуш яцахь, тӀаккха хӀун маршо ю вайгара ерг? ХӀун Ӏедал ду вайгара дерг тӀаккха? Вай 300, 400 стаг вийна вай, 52 эзар бер хӀаллакдина вай, 12 шо кхачаза. Ах миллион стаг махках а ваьлла лелаш ву вай, бух цу чохь биссинчарна хӀара сурт ду вайна хьагуш дерг. ТӀаккха атта хӀума дац и? Ах халкъ вистхила а ца хууш, дӀога нехан харцдаме хӀаллакбо дӀаоьхуьйтуш бу, нийсса ах халкъ махка а даьккхина, цӀа берза йиш йоцуш лелаш бу. Иштта хила йиш ма яц Ӏедал. Дала дикане тӀекхачадойла вай. Со ваьлла хьуна, Ӏабдулла. Амин. Алла реза хуьлда. ХӀинца шинне тӀамахь 300 эзар нохчи вийна аьлла. ХӀинца бакъдерг аьлча, оцу Путине пехотинцаша шаьш признавать деш ду иза. Делахь цхьана церан пехотинцийн деш стаг ву бохуш верг, цхьамма цӀераш царна вуьйцур вац, цо ву бохура хаьий хьуна, Ваха. Вай дац и шиъ тӀом болчу хенахь нах дӀабухкуш леллаш, вай 300 эзар адам дӀадуьллуш хиллехь, вай хӀора ден дуьйхьа ларур ма дацара бохуша, оправдывать деш вара-кх иза, оправдывать аьлча, бакъ дац алаш вара-кх иза, оццул нах байъина аьлча шина тӀамахь. Иштта ца байъина ала гӀерташ вуй хьо? Со вац де, суна, со тешаш ву дуьйна оцунна. Делахь иштта и деш бу бохуш болу нах буй оцу Путине пехотинцаш дуьйна, церан деш нах. Цара и бакъ дац алаш, цара дуьйцуш ду-кх и тайпа дерг. Церан хьалометтачи вийракх иза массо а дара и, каком-то председатель Госсовета бохуш цхьаъ вара-кх и, 200 эзар. ХӀинца, масала, гӀазкхаша хӀоттийна долу Ӏедал дуй, оцу Ӏедале председатель Госсовета бохуш вара и, 200 эзар адам хӀаллакдина аьлла, иза цо ша билгалдаьккхи. ТӀаккха оцу гӀали чохь 400, 500 эзар вахархочун нах, цхьанна а дас еш чот йоцуша, нийсса 100, 150 варий те ца хууш, гӀазкхий, жуьгтий, эрмалой, кхидӀа болу вай бахархой ма буй уьш, вай махкахь Ӏаш болу нах ма буй уьш, вай декхарийлахь ма буй царна кхерамазалла латтадан вай Ӏедал. Уьш цу гӀазкхаша байи, тӀаккха и мел долу халкъ хӀаллакдина, уьш ца баьлча, уьш Ӏебаш бацахь, суна ца хаьа. Дера байина-кх. Кхин мел байийта бохку уьш, валлахӀи, Ӏабам ца бохку уьш цу вай къомах. Оццул хӀаллакбича, оццул махках а бовла, махка цӀа берза а йиш йоцуш лелаш хилча, кхин хӀун дан деза техьа вай? Со ладугӀуш ву. Алла реза хуьлда. Ваха, оцу чохь Ахьмад ву, Абу Хьамза. Абдулла, таса билгалдаккхина. Ваха, элира кхоккха, вай цхьа шорта нах тхан цӀа баха йиш йолуш бац мел элира, хьа? 500 тысяч элира я. ТӀаккха и нах цӀа баха йиш йолуш бацахь, хьан цӀа ваха йиш хир яц. Аса хӀун боху аьлча, пехотинцаш юккъехь цхьацца нах бу, хӀинца дийна а бу уьш. Цаьргара хабар ду-кх, цара шайна юкъахь дуьйцуш а вайга хьакхаьчча. Ахьа хӀара Ахмат Кадыров вац, и вуьйцург кӀелхьарваьккхина аьлла. ТӀаккха оццул дуьйна хьоьгара и даьлла хилча, хьо цӀа вуьтур ву аьлла ма хета хьуна. Иза бакъ дуй иза? СубхьаналлахӀ. Бехк баккха гӀерташ вац хьо, зен, со бакъ ала. Бехк баккха гӀерташ вац, со хоттуш ву-кх. ХӀунда аьлча иштта хабарш ду-кх вай царна юккъе дуьйна хьаваьхаш. Царна юккъехь цара дийца долийна ду-кх хӀинца хьо эфире ваьллачул тӀаьхьа. Ваха хьалха дуьйна, Ахмат дуьйна, Кадыров кӀелхьарвоккхуш гӀо дина ма вара, хӀинца ма чӀогӀа дуьхьал ваьлла хӀара системана аьлла. ВаллахӀи, хӀинца дахарехь уггар халахь хаттар дуй аьлча, уггар халахь хаттар ду хьуна ахь суна хӀоттийнарг, хӀунда аьлча, Сайн накъосташна дуьхьал а ваьлла, ас дина хӀума ду иза, хӀинца вай юьйцуш йолу хӀара гӀуллакх хиллачул тӀаьхьа иза Туркойн махкахь Стамбулехь хилла хӀума ду. СубхьаналлахӀ, тахана 2 сахьт, 3 сахьт хьалакхочуш уже хан ю вайн, тахана кху чохь вайн нах баха беш болу. Суна ца хаьа, валлахӀи, соьга далур дац хӀинца и хаттар, амма хӀинца иза ца деча вер ву аьлла ца хета суна. Суна кхана лама хьо санна волчу цхьаммо хьа а веана, кхечо суна хьан тӀаьхьатохахь, тӀаккха со цу хӀуманна дерриг дан деза. И хӀума дуккха хезна, и хууш нах бу, нагахь санна шу реза делахь, тахана хӀара нах кхин дукха баха а ца беш дуй, цхьа кхано вай Дала цу хене дахахь. Кхано жоп дала мегар дарий ас цу хаттарна? Дела мегар ду. Цара иштта дуьйцу дуй, хӀинца и свидетельш бац, сан Ахматти цхьа гергара свидетельш ву боху, цу хӀуманна цигахь хилла. ТӀаккха и свидетельш тӀехь бу бохуш дуьйцуш ду-кх цара шайн юкъахь. Муьлш бу, алиш хир ю тӀаккха, Зейлан, цӀаккхоло и хаттар хӀоттийча, валлахӀи, ас боккъал боху хьуна, суна ца хаьа хьуна, суна цхьаъ вуйла хаьа, хӀинца тахана дийна а волуш ву, кхечара иза, цо царна ца дийцинехь, суна и цхьаъ вуйла цу юкъахь хилла болу, но кхинаш хилли, ца хилли, дуккха нах бара цигахь хилла. Тоьшалла дан йиш йолуш, суна цхьаъ вуйла царех. Именно цу агӀо боху ду вай, церан агӀо ду. Церан агӀо боху ас, церан агӀо, цул тӀаьхьа Ахьмад-Хьаьжица а хилларг, цунна йишин кӀант вара, кхин а накъостий бара цу юкъахь. Кхано дийцийта йиш вайга иза. Дукха тахана иза гӀелвелла со вай. Абу Хьамзига хьайна лаахь къамел дойтура. Хан йолуш хилла вайна. Абдуллаев, хезий? Хеза. Со къамел чекхдаьлла хьуна, тӀаккха хьайн кара дукха. Алла реза массарна хуьлда, Алла реза хуьлда шуна массарна, аш шайтан хайерна. Дала диканиг тӀе кхачадойла вай. Значит, ас сайн къамел дӀадер ду шуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алла реза хуьлда. Пайда хилийта тхуна эфирах. Вай хӀинца 7-8 минот ю-кх тхуна, иншалла. Кхин цхьаммо хӀума олий? Абу Хьамз, марша вогӀийла. Дийца, тӀетоха насихьат кегийрачарна, баккхийрачарна. Хьайн дийца хӀума делахь, ахь дийча хазахетар дара тхуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хазий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хеза хьуна, дика хезаш ву. Алхьамдулиллах. Сатхьовс хеташ ю иза, вахи къамел юкъера дуьйцуш, юха восстановить ца деш, ца хаьа кхечара муха ю, видимо, сан Telegram елла я Wi-Fi елла, ледар йолчу хаттар ду. Эггара хьалха массеран гӀурбанаш, марханаш, Ӏамалш АллахӀ Дала къобалйойла, вай доӀанашна АллахӀ Дала жоп лойла. Зенан боккха, Абдулвахьида 8 минот йисана хаа яц аьлча, ас леррина дерг, ас уложиться дерг дац. Ваха дина къамелан тӀехь тохам бича, уллехь хиг ду аьлла хета суна, цхьацца поправкаш, цхьацца пробелаш го суна цу юкъахь, ну, иншаллах. 8 минотан вписаться соьга далур дац, минут 15, может быть, уложиться далур ду. Абдулвахьид, проблема яц вай жима тӀехь? Да, яц. 15-20 минут проблема яц, иншаллах. Дика ду, аса вахас хьалха йина эфир суна полезно хета, аша вахийца йина йолу эфир, яра эфир вай тӀекхуьуш болу чкъуран довзар, хӀуманна тӀекхиар пайдехь ду аьлла хета суна, иншаллах. ХӀунда аьлча хан дӀайоьдуш ю, нах дӀабовлуш бу, кегий берш тӀекхуьуш бу. Эггара хьалхох цу юкъахь Жовхар, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан массеран, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, ас дӀакхелхинчул тӀаьхьа, сайна довзарехь бах ас. ГӀазкхаша сразу по всему направлениям, в основном вай тӀемалой ша беш ламанца бер дукхахьолахь, Арсанов Вахин подразделенеш, в основном гӀали чохь яр. Со на тот момент Арсанов Вахица вер. Жовхар кхалха ма-кхелхинехь гӀазкхаша массо а агӀора, как бы, активно действующий предпринять йира. ХӀинца Вахас ма-баххара, Жовхар дӀаваьлча, нохчий разбегутся, сопротивление дуьхьало ягъяц шайна. Цигахь массо районехь хилла дика хӀуманаш суна билггал дагадогӀур дац, ну, активно действующий, ну, гӀазкхашна дуьхьало йира оцу Ведан направлениехь «Скорпион» олуш йолу церан подразделение, как бы, йохийра. ТӀаккха Шуьйтахь, Дехьахь, Сехьахь, Веданахь, Нажи-Юьртахь, Урус-Мартановский направленешкахь конкретно тӀемалоша хуьллачу кепара дуьхьало йира. ТӀаккха шайна хеташ дерг чекх ца долийла гинчул тӀаьхьа, ламанца йолу ярташ дукха еш, районный центраш гӀазкхашкахь елехь, ярташ дукха еш тӀемалойн куьйга кӀелхьа яра. ТӀаккха цундела уже на носу уже выбораш яра. ТӀаккха Вахас ма-аллара, дуьне глобальный демократический паутина, Ельцин шайна подходить деш волуш, иза чекхваккха шайн бина кечам болуш, именно Ельцин выбораш тӀекхачале, хӀун а дина, тӀом замирить бина, цунах цунна рейтинг хьала а яьккхина, иштта болх бу-кх гӀазкхаша цига дӀаболийна. Сайн довзарехь, дуьххьара балхана юкъаваьллига, вай делегаци юкъехь волуш волу Бибулатов ву, Хьусайн юкъа, цуьнан цӀе со гал ца ваьлла. Дуьххьара къамел тӀедеаниг. Цуьнца взаимосвязанный хиллига Каданников бохуш, на тот момент правительстве Ельцина вице-премьер хилла саг ву. Иза первый контакт хилла аьлла хезна суна сайн айсталларехь. Цул тӀаьхьа уже ОБСЕ-ца подключиться дина цигахь оцу Тим Гульдимано. Иштта дӀаболийна бу цара болх дӀаболучу хенахь. Цул тӀаьхьа вай иштта переговораш ярх, вайн цунах зе я пайда вай обсудить дан деза аьлла, махка тӀехь вовшах а кхетта, Делан коьрте а волуш, цига Вахас ма-аллара, ша йолу де вай подразделение куьйгалхой, тӀаккха информационный освещение шайга вовшах а тоьхна, цигахь цара мажлис йина. Оцу мажлисехь суна та YouTube канал чохь йолуш ю видеороликаш. Цигахь уже полностью баха безаш хьакъ долуш болу нах, цигахь пайда оьцург болуш болу нах, уьш билгал а баьхна, Зеламхо предложить бина уьш, насколько я понял. ТӀаккха вукхара одобрить бина уьш. ТӀаккха массо а кхеташ хилла, что гӀазкхий вайца переговораш вынужденно бохуш буйла цара, переговораш йолаяр вынужденный мера ю, именно Ельцин оцу выбораш чекхваккха. ТӀаккха цигахь хӀинца в конце Вахас элира, аз освещение хӀунда ца йина, цига вай журналисташ хӀунда ца бигна, нагахь санна къонахий достойно чекх ца бовлуш юхабирзинехь, аза за скобкой история дуьссур дара. Цигахь опять Вахас цӀе, как министр информации и печати аьлла, Мовлади цӀе яьккхира цига. Ну, вай цу хьолехь министрийн даржаш соблюдать деш, болх беш цхьа а министр вацара. Цигахь в первую очередь вовшахкхетта болу нах, куьйгалхо Зеламха а волуш, цара билгал баьхна болу нах определить бина, цул тӀаьхьа оцу Мовладиса хазманиг хьоӀ ян еза, Сайд-Селимиг хьоӀ ван веза аьлла, иштта ситуаци цигахь хилла аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча цига дӀабоьлхуш болу нах цигара юхабогӀур бу аьлла бахана ца хилла. Цундела, может быть, возможно, цигахь никто, как бы, Зеламхас билгал баьхна болу нахал сов, кто-то от себя какие-то другие кандидатуры предлагать не захотел. Именно сайн хетарехь, сайн гарехь боху ас. Цигахь именно иштта хазман хӀунда ца вигна, Сайд-Селим хӀунда ца вигна или кхин верг хӀунда ца вигна аьлла, такой вопрос там неуместен. ХӀунда аьлча нах цигара юхабогӀур бу аьлла бахана бац. Тем более гӀазкхий вынужденно на эти переговоры боьлхуш буйла, иза вайн уже чохь Вахас билгалдаьккхира. Цу юкъехь вай цхьа а шеко а яц. Ткъа цул сов цига дӀабахана болу оцу кеманца, кема КПСС представить дина хилла, оцу юкъехь уже подключиться дина болх беш Тим Гульдиман хилла, цо массо а агӀор гаранти а елла хилла. Но тем не менее дӀабоьлхуш болу нах полностью автоматаш, пулемёташ, муханаш, ша долу герз а царна дӀабахана бу цигахь. Шайн служба охраны йолуш дуй, гондахь. Цул сов цига дӀакхаьччул тӀаьхьа уже цу чохь а цара бина болу болх, хӀинца чохь видео хьалалатина, аша полностью разложить бира. Завгаев цара стол йисте ваьккхина, Ӏахавина. Оцу кехат тӀехь Завгаевс подпись хӀоттийна яц. Иза цу юкъехь хуьлийла а дац, цу юкъехь хила йиш яц аьлла, Зелимхас цара уже билгалдаьккхина, чу дӀахӀоттийча, всё равно шайдерг тӀедаккха гӀерташ, как свидетель с обратной стороны оцу соглашения тӀе куьг таӀадайта окху чохь болчаьрга аьлла, под этим видом таӀадайтина ду, Завгаев Доккига таӀадайтина ду куьг. Вуьшта как член комиссии аьлла таӀадайтина дац, как свидетель аьлла таӀадайтина ду. Цул тӀаьхьа, оцу чуьра болх дӀабаьллачул тӀаьхьа, кхаьрга шу новкъара хьадогӀуш гӀелделла хир ду, шуна хьошалла дан лаьа аьлла, йош Ӏеха а бина, царна московский вийлли шай, царна хилла хир ю-кх иза. Цига дӀа а бигина, йош по факту шу чу как заложники, ну, вроде бы садуӀуш болуш, но тем не менее йош заложникаш болуш, иштта сразу примерно Датердишни районе хьа а вена, цига ша тӀом сацийна, тӀом чекхбаьккхина, военныйчаьрца для картинки ша бан безаш болу болх бина, шен предвыборный реклама а йина, Ельцин цигара юхавирзина, по факту дуй. А Масхадов делегаци юкъехь ца хилар бахьанехь, иза кхуза на месте уже делегаци вылететь дича, гӀазкхи генералашца йолу контакташ поддерживать деш, а тӀом как бы кхуза вай чохь семса ца балийта, а переговор чекхйовлалца, а ситуаци сохранять еш, иштта ситуаци хилла. А вахас аса билгалдаьккхира, Ельцино йош цига дӀабуьгушехь, цу юкъехь лелийна йолу шолхенаш, именно Завгаев, Яндарбиев дуьхь-дуьхьал Ӏахавина, ша как пахан уьш развести дан бахуьйтан, аса цунах шен гӀуллакх ца хилча, уже йош как заложники цига а битан, по итогу Нохчийчу а вена, ситуаци хьалха тӀаьхьа яьккхина, иштта оцу балхаца юхавирзина цигара. Цундела, как бы, вай тема юх-юха вай юьйцур йоцу дела, Завгаев цигахь как свидетель, как присутствующий аьлла таӀийна ду, Завгаевс цига таӀийна долу куьг. Цара цигахь дуьххьара на связь выходить динарг, хӀинца Бибулатов, он бывший секретарь Ножай-Юртовского района райкома партии. Иза КГБ шен болх беш хилла саг ву. Цул сов иза правительстве Зелима цхьа а болх дина вац. Просто он вышел на связь, именно цуьнца связехь хилларг Каданников ву, вице-премьер России на тот момент. И следом подключиться динарг ОБСЕ ю. То есть гӀазкхаша шина каналаца болх бина, ситуаци шайна езарх тера, эшарх тера дуй. Иштта хилла ситуаци ю, насколько я вот старался оцу хӀуманна тӀехиа гӀертар. Цара йина йолу соглашени, иза массанхьа вайна гина йовзуш ю, цигахь цара дина сацам муха бу, соглашение о прекращении боевых действий в Чечне и мерах по урегулированию вооружённого конфликта. Руководствуясь стремлением к скорейшему прекращению кровопролития, достижению прочного мира на чеченской земле и урегулированию вооружённого конфликта исключительно мирными политическими средствами, стороны пришли к соглашению о нижеследующем. Прекратить боевые действия на территории Чечни с 00 часов 1 июня 96 года в течение двух недель со дня подписания настоящего соглашения. Освободить всех насильственно удерживаемых лиц, военнопленных, заложников и других граждан. Переговоры по всему комплексу вопросов урегулирования вооружённого конфликта в Чечне продолжить в Назрани в период с 1 по 10 июня 96 года. Подписано в Москве 27 мая 96 года в присутствии президента Российской Федерации Бориса Николаевича Ельцина, содействующей международной группы ОБСЕ, Черномырдин, Яндарбиев от содействующей группы Тим Гульдимана. Характер документа: это соглашение было коротким протоколом о намерениях, главная цель которого заключалась в немедленной заморозке боевых действий перед предстоящими выборами президента Российской Федерации 96-го года. Продолжение переговоров, конкретные механизмы разоружения отрядов, выводов федеральных войск и ликвидации блокпостов прописали позже в Назрановских соглашениях от 10 июня 96-го года. Соглашение ю цара чохь йиниг. А по возвращении уже гӀазкхаша выбораш дӀа ма йоллехь, опять военные действия усилить йира. ТӀаккха уьш тӀетаьӀначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа суна дагадалий, Зелимхо на операцию команда а делла, Масхадовс, Шамилас цара жихад операци подготовить йина вай гӀали чу дахар. Иштта, как бы, дополнение ю-кх сан вот сказано, ну, сан вахас дийцинчунна дуй, для ясности дела. Со ваьлла. Алла реза хуьлда, Мухьаммад. Да, как дополнение, ду хьан къамел, Алла реза хуьлда, дуьхьал долуш къамел, ца гина суна хьан къамел, вахас аьлла цунна. Дац, иншалла, дуьхьал дац. ТӀаккха. Вежарий, дуй Зелимха, Сайд-Ӏали. Там ду-кх сан единственный пехотинчик ала. И Кремль, да, цу чохь и табуреткаш дац, уьш шен кечде аьлла, серграс аьлла, эша, Завгаевич санна, лоьхуш ца лела атта ду шуна. И всё, кхин ма дац. Дика ду. ТӀаккха кху тӀехь, иншалла, вай тахана йолу вай леррина эфир дӀаерзайо вай, Аллахь пурбанца, Аллахь реза хуьлда. Дакъа мел лаьцначарна. Ваха, хьуна а Дела реза хуьлда. Ахьмад, хьуна а къаьстина Дела реза хуьлда шу шиннана, массарна а, чохь мел волу бусалба вежаршна. Амин. Массарна а хуьлда. ТӀаккха, иншалла, вай иштта хӀокху кепара тематически оккхунах вай, тематически эфирш кхидӀа а ян Ӏалашо ю. Кхунах цхьа шеко йоцуш пайда бу аьлла, дог тешна со къаьстина тӀекхуьуш болчарна. Тхуна, тхолай кегийра болчарна а дуьхьал. ХӀокху кепара эфирш дуккха пайда хуьлу, хӀунда аьлча дӀадахана делла дерг непосредственно юкъахь лелла болчаьргара информаци и, тӀаккха и Ӏилма хьаоьцуш цунах боккха пайда хуьлу. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, оцу и Путин пехотинцаш, царна и бохкабелла болу, и бисина болу и нах а, уьш шайн ма-хуьллу вайн къоман истори бехъян гӀерташ, вайн дайша мел хьегна долу къа бехдан гӀерташ, галдаккха гӀерташ, аса даиман масал далош ду, цхьа жимачу кӀант, цхьа молодой кӀант элира-кх дуьхьал: «Мы же не виноваты за ошибки наших отцов», аьлла дуьхьал, шайн дайша хьегна долу къа, шайн дайша дӀаделла долу шайн синош дуьхьал, оцу керстанахана бохка ца бала, церан куьйга кӀел ца баха, иза ошибка яра ала гӀерташ дуй. ТӀаккха и кхетам ма вай тӀекхуьуш долу чкъурна, и кхетам хилийта. Иштта болх дӀабахьар иза чӀогӀа коьрта ду иза. ТӀаккха хӀара оцу дуьххьарлерчу шолгӀачу тӀамахь дакъа мел лаьцна болу, ша мел волу дакъа мел лаьцна волчо оцу хьокъехь къахьоьгуш делахьара, болх беш белахьара, гуттар дика хир дара аьлла хета суна, вай истори я ца яйта дуьхьал. Алла реза хуьлда шуна массарна а, кху тӀехь тахана вай эфир дӀаерзо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.